Tuni in ah i kipat ma in ah, mimal hihna munah mimal in pai hi ta leh, online pana hong ente hi ta leh, ZCA pawl pana Shalom cihna tawh hong muak masa ung. I kipat nadingin ah thungetna tawh pan masa ni made. I vekpi in ah Pasian zahtakna in mit sikhawm ni le. Lungdam ung Topa, tuni ciang nong kep a, sun hun lamte manin Topa nangma itnate sungah nong kibualsak manin lungdam ung. Lamkalte nong ompih a Topa, tuni zan hunte ah zong nong puak kik manin ka lungdam ngiat ta uh hi Topa. Topa, hihna munah mimal in hong pai hi ta leh zong made Topa, online ah ahi ta leh zong nangmah in ah a kibang kimin thupha hong pia ngiat ta in Topa. Tun zong Bible study kipan ta ding ka hih manin ka kipatna Bible study sungah nangmah itnate a thakin ka ngah theih nadingin thupha hong pia ngiat ta in ci-in ka neih lai hun khempeuh nangmah khutkuak sung apin Jesu Khrist min suangin thu hong ngen ngiat ta ung. Lungdam ei. Tu, ka Bible study na zaw deuh in ci ei. Nung lama ka Bible study ka kipatna Zolai, Zopau tawh thu ngen in a Mangpau tawh man ka hi ciang maw. Mi khemkham a kiman. Pasian hehpihna tawh, ka Zopau zong siam zaw deuh in ah, ka kipat ma in ah ka Nu Zam zong lungdam ko masa nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni a ka gen ding teng khempeuh Zolai hong gelhsak ahih manin ah lungdam ci masa nuam ing. Tuni a i kikupkhop ding thu ahih leh pen, PowerPoint ah zong ka gelh khit hi in ah, phatna le biakna cih tawh kikum nuam hi hang. Tua ma in ah, theihsak nop khat kong gen nopna, Bible study i neih tak ciang a pen nam nih a kinei a, Mangte in ah passage based Bible study cih le, topic based Bible study cih na om a. Passage based Bible study i cih ciang a Lai Siangtho mun khat pen kilakhia a, tua Lai Siangtho tungtawn a, sutkhawm Bible study neihkhop cihna hi a. Tua bangmah in ah a khat ta leuleu ciang a pen, topic based i cih ciang a thulu khat kilakhia a, tua thulu tungtawn a, kikupkhopna kinei cih zong kithei, a kigen hi hang. Tuni in ah kong gen ding dan pen hi leh a nihna dan hi ding a, Lai Siangtho a mun hong teel lo ding. Ahi hang ka lungsim tawh kituak, keimah in ah, kei mimal in ah thupi ka sak thulu tawh hong gen ding a, hih dan munte ah i gen ding tak ciang zong kisappi pen Lai Siangtho mah hi cih zong kitheisak nuam ing. Bangbang kong gen ta leh Lai Siangtho tawh ken background pana hong support kik ding cih zong kitheisak nuam hi hang. A thulu sung ka lut ma deuh lianin kong gen nop in ah, mipite ma deuh uliante mai-ah hih dan a, Tidim Zopau tawh pau a thu gen ngei lo ka hih manin ah, naupangte mai bek a kigen ahih manin ah, note zong sang naupangte dan kong gen khak zenzen leh hehpihna tawh hong maisak in lang telsiam in cihna zong gen masa nuam ing. Tua ahih manin ah i thulu sungah lut pah ni hi in ah made. Hihna munah, i thu kikup noppi lian pen ahih leh pen phatna le biakna ci in ah, a sungah i lut ma dotna kong dot nop in ah, next page. Dotna kong dot nop pen hi leh bang hangin made phatna hi kei leh biakna nei i hi hiam cih tawh hong, dotna kipia nuam masa hi hang. Hihna munah bang hanga ken hih pen manpha sa le thupi sa hiam cih leh, ei nisima phatna le biakpiakna kipia den cih zong ken ka theikhia a, i pawlpi bang a diakdiak hi leh made, ni nih ni kawl hun nei, ni thum ni cell group nei, ni li ni tak ciang, Bible, kikhopna nei leuleu, Sani ni ciang antang thunget nei, Nipi ni zingsang kikhawm, nitak khangnote a tua dan. Hih dan mun pen biakinn dangah kei bang tuak ngei lo lo e maw. Maw thunget hong hi leh pen thunget khawm kal khat a li vei thungen khawm cih ciang bek. Hih a pen a worship a kician mahmah nei cia. Kei bang biakinn tampi a na pai kha in ah tua teng laka i biakinn in ah, worship tam nei pen cih khat zong na theikhia in ah tua tungtawn a hih thu, hih thulu tawh hong gen nuam hing. I siate tungah zong lungdam mahmah made, a siam pen, a thei pen ka hih loh hangin ah hih dan dinmun hong pia thei a, ka theihna themkhat, gen theih le Pasian, gamzai nadinga, hun hong piak manin, siate tungah zong lungdam mahmah ing cih zong theisak nuam ing. Tuni Pasian phatna le biakna i cih pen thuniau hi lo hi cih tawh hong gen nuam masa ing. Bang hang hiam cih leh i phatna i biakna i cih pen a diakdiak haksatna hun ciangah a kisam mahmah, made, a source a kisam mahmah, i gilkial tak ciang an i nek bangah i tha nem hun ciang hi zong haksatna i tuak hun tak ciangah pen i thalakna pen phatna le biakpiakna hi cih tawh hong gen masa nuam ing. Lai Siangtho kong gelh a, hih na munah, i vekpi in ah simkhawm pak leng made, Matthai lian 26 a neu 30, simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Tua ciangin a nuai-a pen maw, a gei-a pen thulu, a nuai-a hi zaw hi. Tua ciangin la ka sa uh a, Olive mual tungah a pai uh hi. Hih pen koi na mun a ki-en thei hiam cih leh Matthai a tawpna lam a ki-en thei a, hih pen bang thu hiam cih leh Jesu le a nungzuite i thu na hi hi cih zong kitheikhia hi. Hih na mun ah bang hanga hih hong genkhia nuam ka hi hiam cih leh, a gei-a ka gelh pen Jesu in a nungzuite tawh phatna la sa. Lai Siangtho i sim tak ciangin Jesu in phatna la sa cih pen tam vet lo. A kigelh zong kimu vet lo. A kimu sunsun pen hih na mun ah Matthai in ah na gelhkhia a, amau in ah an kuang upkhop, nekkhawm a nekkhop khit tak ciangin pen hih phatna la sa, tua khit ciangin Olive mual tungah kahto hi ci zong i thei a. Jesu nuntakna pen i vekpi in ah i theih mah bangin ah hih hun pen bang hanga pen a neu cilik hi lo hiam cih zong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih na mun ah Jesu in ah zing ciangin hong piang ding thu, Olive mual tungah kahto khit ciang Pa kiangah thungetna bang gen hiam cih leh, aw Pa aw, buaina tampi tuak mah ning, hih thei leh hong kipelhsak mai ve. Ahi hang nang deihna hi leh hong piangsak lel in ci in ah Jesu in ah a mailam hun ding teng thei napi in ah hih na mun ah pen Pasian thu mah na mang veve a. Pasian thumangna in ah aman bang hi hiam cih leh, a mipi, a sanggam, a nungzuite tawh phatna la na pia hi cih zong kitheisak nuam hi hang. Khatvei ciang i nuntaknate ah kei zong, oh, naupang ka hih hangah tampi zong thuak kha mah e maw. I vekpi a i nuntaknate ah i hih tak ciangah pen, ei pen tuhun tak ciangah pen social media hong kipai maw. Second 20, 30 sungah omte hong pana tha kila kei a. I thalakte zong en Facebook ah va ten kik in ah a lawm dangte tha pia sawn. I thalak dan pen tuam tek hi. Ahi hang Lai Siangtho sungah i muanpi, a Lai Siangtho i simna a thubulpi Jesu nuntakna, Jesu nangawn in ah haksatna tuak tak ciangah phatna le biakpiakna na nei a. Tua hi leh eite zong neih ding cih pen hih na pan zong kigen nuam hi hang cih zong kitheisak nuam hi. Tua ahih manin hih haksatna le gimnate zong a theikhol Jesu in ah Pasian tungah phat ding mah na teel zaw veve hi cih zong kitheisak hi hang. Hih in ah bang hong kilangsak hiam cih leh hih phatna le biakpiakna i cih pen, hih na mun ah pen i lawp hun ahi zong i lawp loh hun, mate, i feeling, i khanza chet, ei, malthum tong pai ei. Tua dante sung nangawn ah pen tawh kisai lo a, phatna le biakpiakna i cih tak ciangah pen ei i lungsim tawh kisai lo a, phatna le biakpiakna ei le Pasian a kinai zawk theih nading hi cih zong kitheisak pah hi hang. Hih na mun ah Pasian i upna le amah i muanna tungtawn ah phatna le biakpiakna kipia cih kilang a. Tua bang Jesu nuntakna bek hi lo in ah Lai Siangtho sungah zong a kigelhkhia mate, mi tampi takin Pasian na phat hi. Ahi hang tua mi tampi teng lakah ei tawh a kinai thei pen le kei mimal ko dai in ah, ka ettehpi mimal thum om a, tua teng kong gen sawn nuam a. A nihna Kumpi David i nuntakna zong kong gen nuam pah hi. Hih na mun ah Kumpi David in mate galtaina laitakin ah a galtai kawmkal mah in ah aman lo kho hi ci Lai Siangtho sungah kigelh lo. Mate, ahi hang amah galtai kawmkal ah bang hih hiam cih leh Pasian mah na phat veve hi. A koina pan kisim thei hiam cih leh hih na mun ah amah Late nambat 57 a neu 7na simkhawm kik ni, khat, nih, thum. Ka lungmuang hi, Pasian aw, ka lungmuang hi. La ka sa ding a, nakpi takin ka sa ding hi. Hih pen bang hun laitaka aman gen hiam cih leh pen, hih pen Kumpi Saul in ah amah a delh laitak hi. Mate, suanggawm ahi kei leh mate, hih dan a kibukna mun laitakah pen hih lam na sa a, amah in ah Pasian tungah pen phatna la mah na sa a, na bia veve hi ci zong kithei hi. Hih na munah pen David nuntakna, Kumpi David nuntakna tungtawn pana i sinkhiat pen bang hiam cih leh a buaina teng mang pah kei mate, ahi hang tua na munah lungmuanna na om hi cih pen kitheikhia hi. Tua bek hi lo, a zom ah hih leh Job nuntakna zong kimu a, Job in Pasian mai-ah kun in mate, Pasian mah na bia veve hi cih zong kitheikhia hi. Hih na munah Job, next. Job ah zong hih na munah, Job a lian 1 a neu 20 pan 22 hi ding in ah, a yang hih na mun 20 lian bek kong gelh a, i sim thei khawm dia. Oh, okay. Okay. Khat, nih, thum. Hih thu a zak ciangin Job dah lua-in a puan balkek a, a sam metkhia-in leilakah a boksukin Pasian a bia hi. Tua khit cianga nih khat nih nihte bel no le no hehpihna tawh na simsak inla. Bang hanga hih na mun pen lakhia hiam cileh, Job nuntakna en le kei bang eng lua e maw. Zi nei, ta nei, innkuan nei, hau mahmah lai. Hih dan hong kinei leh a koina mun tung ding. Mate, kei bang ka tutpih dingte pen Bill Gates, Elon Musk te pawl hong hi pah ding e maw. Hau mahmah na munah pen, hih na munah Job nuntakna pen a dawnpi dongah a tung hanga pen a nuai dongah leh tung kik a. Hih na munah Job in ah haksatna tampitak a thuak laitakin bang hi hiam cileh, a puanteng bal kek nenin Pasian sengkhaw kici lo mate, Pasian va to va ci lo mate. Bang kici hiam cih Pasian mai-ah kunin Pasian mah na bia veve hi. Haksat laitaka pen Pasian tung pana tha la a, i nuntakna ei tawh a kinai mahmah hi dan ka et tak cianga bang thei hiam cih leh, mipilte in ah muvanlai i nuntakna a theih uh tak cianga, muvanlai pen a kum cinga tha a neih nawn lo tak cianga pen nipi mai-ah tu-in nipi mai-ah dingin ah aman bang va hi hiam cih leh tha va la hi cih pen kitheikhia a. A zomah, Job i nuntakna bek hi lo, Mary, Jesu nu ngiat Mary nuntakna zong hih na munah bang kigelh hiam cih leh, a neu 46 pana 56 in ah hehpihna tawh na sim inla, a thulu mahmah zong Mary phatna la ci-in. Mary nuntakna i et tak cianga mate, amah pen mite gensiat nading munah kiom ahi ve. Numei khat pasal nei nai lo, naugai cih pen ki-en neu mahmah ding, a niam pen munah a tung ding mun hi cih pen ka theikhia a. Hih na munah Mary in launate, maizumnate, mate, lunghiang lunghimawhnate pen a om laitak nangawnin bang hi hiam cih leh Pasian mah na phat veve hi ci. Amau i nuntakna donga bel kitung man kei inteh, ei zong i nuntaknate ah buaina pen a tuamtek om hi cih zong hong gen nuam hi. Naupang a neu pen nangawn zong, kei zong hih na munah sangsia ka hi a, naupang a neu pen pana a gol pen dong mah tawh va kithuah in, a neu pen in ah buaina a neih bangin ah a gol pen in zong buaina nei a, a golte buaina pen zong a neute a ding, a naupang zawte a ding neuna buaina cih hong pen na hi tuan lo a mate. Buaina pen i nuntaknate ei kum tawh kizui in, ei hun tawh kizui in buaina kinei tek a. Ahi hang ei tapidaw, ei Khristiante a ding a kisappi pen, a kidotpi ding pen, tua buainate om tak cianga en a koina munah tha va la hiam cih pen ei le ei kisittel ding cih pen hih na pan kigen nuam hi hang. Tua bek hi loin ah hih teng khempeuh mate, Pasian mite, Jesu i nuntakna i sin khit tak ciang bang hi a i sinkhiat theih ding. Hih teng kong gen khit tak ciang kei tuaksuk ziau leh, ei, amau zong buaina nei, ei zong buaina nei. Hi ziau mate, a dang bangmah om lo. Tua ciang next slide. Hih tungtawn pana i sin theih pen nam themkhat hong om a, tua pen bang hiam cih leh, phatna biakna i ci in mate, haksatna gentheihnate pana hong vengsak hi lo. Buainate pana hong paikhiapih hi lo, buainate a manggai zong hi lo. Ahi hang tua haksatnate sungah thu i theih dinga i telvet loh khat hi, i theih dinga pen hi leh, tua haksatnate sungah phatna le biakpiakna i piak ciang a nam thum hong kipia Pasian kiang pan. Tua teng pen bang hiam cih leh, khamuanna, lungsim tawldamna le thuakzawhna dingin tha hong guan na hi gige hi cih pen hih tung pana kitheisak hi pah hang. Kei zong hih thute ka theih tak cianga pen, khatvei cianga pen, Pasian phatna pen kilawp zaw deuh em maw? Hi kei leh worship kinei den e, tun den ciang zong worship nei ding. Ina bang hang worship nei i theih kei leh a hang om lo em maw? Ciahhuai lele worship laitak bang. Ahi hang worship i neihna, phatna le biakpiakna i neihna pen bang hang? Pasian tawh i gamlat hun tak ciang kinai kiksakna hi. Bang hi hong gen nuam hiam cih leh, ei khat le khat zong kibang kei. Pasian a lim le mel tawh hong bawl mah hi. Ahi hang nang kei le U Niang nu a mel kibang kei mate. Amah numei kei pasal kibang lo. Ahi hang a kibat ding pen, i lungsim pen kibat ding pen Pasian deihsak hi cih zong kithei nuam hang. Mi khat le khat phat dan zong kibang kei. Khut lam diang a phat nuam zong om. Tum gim tampi tak a phat nuam zong om. Guitar tawh bek zong a phat nuam zong om. Kei bang hi leh ka mitsi ka khut lam leh tua pen a tam lua tai zong. Ka mittui bang lang hong luang leh a tam lua. A diang cih dan pen kei dan hi tuan lo. Ahi hang a diangdiangte khat a ken mawhsak maw? Hi lo. Lai Siangtho sungah phat dan hong kigen kei. Ahi hang Lai Siangtho sungah na phat in, na bia in bek hong ci hi. Bang hang hiam cih leh ei mihingte pen Pasian tawh gamla kiom thei a, tua gamlat hun tak ciangah Pasian in ah hong naisak a, mate Pasian in ah, oh, na gimte, na gimnate, na van zang theih nading kei kiang pai in ci a. Tua na munah pen i theih dingah khat le khat i phat dan kibang mah kei, sanggamte aw. Ahi hang i kibat theih ding pen i lungsim le Pasian a kinai theih nading tua kibatna pen hih tung pana tha kinei hi hang. Tua worship team te zong paita ding hi a, Pasian phatna sungah i nei ding hi a, Pasian phatna sungah mate a hang thei taktak taka Pasian phat zaw leng ei a ding manpha a hong gah pha mahmah ding hi cih a tawpna in kitheisak nuam hi hang. Lungdam mahmah siate le ZCA pawlpi mite. Merry Christmas. Van a sang bel na. Leitung a deih mite tungah van a sang bel na. Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Van a sang bel na. Leitung a deih mite tungah. Amen. Tu kha pen lungdam bawl kha mate. Haksatna tuak zong ahi zongin ah, dam lo ahi zongin ah, tampi om kha mah ni ahi zongin ah, Jesu hong suahna lungdamnate maitai tak le lungdam takin dawn khawm ding hi hang. Amen. Lawp mahmah na tawh tua Topa phat khawm ziazia lai ni. Amen. Maitai kawm sa na. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Maitai sa na. I kiangah te kiangah ci khawm ni maw. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Joy to the world, the Lord is come. Let lay it down to rest. You hold this heart of mine. You hold my every breath. Such an awesome God, so mighty, so holy, so wonderful. Such an awesome God, so selfless, so generous. the Son of God hung on a cross to die, but not even death itself could hold you down, for you rose to life. So mighty, amen. So holy, amen. So wonderful. Such an awesome God. So selfless, amen. So generous. So faithful you are. Such an awesome You will always be holy, holy forever. You will always be. You will always be holy, holy forever. Amen. Na siangtho hi Topa, na kilawm hi, na siangtho hi Topa. Halleluiah. Phatcing na kilawm hi Jesu, minthanna khempeuh nang hong pia uh hi Topa. Vangliatna khempeuh nang hong pia uh hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Siangtho Pasian. Halleluiah. Siangtho hi Topa. Na siangtho hi Topa. Na kilawm hi. Na kilawm hi Topa. Na khempeuh, na khempeuh ngah ding na kilawm hi. Na kilawm hi Topa. Halleluiah. Na khempeuh ngah ding na kilawm hi. Jesu na kilawm hi Topa. Halleluiah. A sang pen Pasian, nangmah kong biak khak ma nangmah tungah lungdamna kong ko hi. Pahtawi ding na kilawm hi. Nang na siangtho hi. Oh, nang na kilawm hi. Amen. Halleluiah. Na kilawm hi, na kilawm hi. Phatcing na kilawm hi Jesu. Nang na kilawm hi. Na kilawm hi. Amen. Topa nang na kilawm hi. Pahtawina khempeuh hong pia uh. Hong pia uh. Pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Oh, a siangtho pen Pasian. Oh, a vanglian pen Pasian. Oh, tuni phatna sungah Topa na tate nong ompih man nangmah tungah lungdamna kong ko uh hi. Biakpiaknate sungah nong ompih man nangmah tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka neihlan khempeuhte sungah zong a thukzaw, a tangzaizaw nangmah hong kipulak inla, nangmah hoihnate nong muhsak lai nading lunggulhin ka neihlan khempeuhte tungah nangmah khut kong man uh sungah pen Jesu min suangin thu kong ngen hi Pa Pasian. Amen. Shalom. Worship sungah i suakta kim hia? Topa hoih lua hi mete. Ya, Bible study ahi zong mete, worship nuamtaka hong makaih, ama phatnate sungah mete, suahtakna Bible study ah i zak mah bangin ah maw. Hoih lua hi mete i Bible study bang, i Pasian phatna sungah suahtakna, khamuanna mete, thuakzawhnate hong pia. In ciang worship kipan tawh in ah, worship sungah zong ama hoihnate tampi tak Pasian in hong mutosak ahih manin ah, tua Topa min phat hang maw. In ah, denga la tawh phat khin ta ahih man tun, Topa aw, nang na hoih lua hi ci-in ah maw. Kammal tawh i vekpi man khut lam tawh in ah Topa hoihna khat vei pulak kik ni maw, thum vei. Khat, nih, thum. Topa aw, nang na hoih lua hi. Topa aw, nang na hoih lua hi. Topa aw, nang na hoih lua hi. Amen. Lungdam ei le. Tuni ah, tuni tak khangno hun ah maw, khat vei kong kikhelna hi a ci i om kha hia? Om lo mete, i om kei a le ei teng mah Topa in ah hong kaikhawm kik le amah phatsak kik ahih manin ah Topa tung lungdam hang maw. In ah, tuni tak khanthotna hong pia ding siapa thupha paih nuam hang in ah siapa in dingsak le mete. I pastor pa hehpihna tawh i vokpi man khut lam in ah, thupha pai ni maw, Pasian mipa aw thupha ngah ta in ci-in ah thum vei. Siapa thupha pai ni le, Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Pasian mipa aw thupha ngah ta in. Amen. Lungdam ei le sia. Tu-in ah biakpiak, sumpi kaihkhopna maw, neihsa tawh biakpiakna nei nuam i hih manin ah, sumpi apsak dingin ah Sing Piang. Tua ciangin ah ang kaihkhopsak dingin ah Lennu le Steven Khai in ah ang kaihkhopsak in ah, tua sungin ah phatna langsak ding i Tang Singpi. Amau teng khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Sumpite ap ni. Lungdam ung Topa, nangma hehpihna hangin tuni-in kote in nangma phatna biakpiakna lui thei ka hih manun nuam ung. Tuni-in nang kiang pan pai thupha neihsate mah tawh na maipha ka hong zong uh hi. Topa, sepna bawlna tuamtuam pan ka ngah uh sumpi, ka ngah uh sumte tawh Topa aw, tuamno tawh nangma maipha kong zonna uh ah nangma hoihnate hong musak inla, nangma deihnate hong telsak in. Topa, sawmah khatte ahi zongin, Khazih aituam ahi zongin, citpiakna ahi zongin, nupita lena ahi zongin, mission ah ahi zongin, Topa aw, nangmah in hihte piakkhiatna khempeuh ah zong nangma thupha hong ngahsak ngiat ta in. Hihte a kizatna khempeuh ah nangma minthanna hi ngiatin, nangma gamzaina hi ngiat ta hen. Topa aw, tuni-in parking tawh biakinn hong zem na tate nuntakna ah zong nangma hoihnate hong musak inla, Topa aw, a nuntakna sung uah nangmah in, a kalsuanna uah nangmah in na zem na puah ngiat ta in. Topa aw, tuni-in kong piakkhiat sumpite uh Jesu min suangin apin thu ngen ung ka Pasian. Amen. Halleluiah. Cidamna, hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Ina, setsaite i kigin sungin ah, teci panna tomno khat nei pang dingin ah, a beisa in ah siaten zong hong zasak khin sam in cin ah, kha 10 kha ni 15 ni in ah, Zunzum ka va pai a, tua mun panin ah, Pasian thupha le a kuamah peuh i nong thungetsakna uh tawh, Zunzum sung lut khempeuh in ah a ngah zong hi lo in ah, tua ni kamphatna tawh mimal nga ka vai uh a kibang teng lak panin ah thum in ngah in ah nih pen ngah tuan lo a ciah kik cih dan ka muh tak ciangin ah Pasian i hong ompihna, Pasian tung le note tungah lungdam ko nuam ing. In, lungdam kohna teci panna langsan ing ei. Ka lungmuang hi a ci. Ka nuntakna haksatnate in nisim naisim kei hong tuam den e. Ka paina tuang lampi dungah ding le suangin nong kham ei. Kei hong hu ding khat zong om lo. Ahi zong hong it tak Topan a siat lam khut kei kiang lam hong khak hi. Topa aw, kei ka lungmuang hi. Nang tawmkhawm tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken kicing nei ing. Mi khempeuh lungmuanna na hi. Mi khempeuh in nang hong muang hi. Ka Ka nuntakna sungah nang hong ompih lecin ka lungmuang den hi. Nang kiang lo ngal delh le muan ding ka zonzon hang mu zo kei ning. Nang kiang lo lungnuam khamuanna kei a ding mun hoih om kei. Haksatna dana ka tuah ciang na aw nemin hong lungmuangsak. Nang tawh om khawm leng kei ka lungmuang hi. Topa aw, kei ka lungmuang hi. Nang tawh om khawm tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken kicing nei ing. Mi khempeuh lungmuanna na hi. Mi khempeuh in nang hong muang hi. Ka nuntakna sungah nang hong ompih lecin ka lungmuang den hi. Ka lungmuang hi. Nang tawh om khawm tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken kicing nei ing. Mi khempeuh lungmuanna na hi. Mi khempeuh in nang hong muang hi. Ka nuntakna sungah nang hong ompih lecin ka lungmuang. Topa aw, kei ka lungmuang hi. Nang tawh om khawm tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken kicing nei ing. Mi khempeuh lungmuanna na hi. Mi khempeuh in nang hong muang hi. Nuntakna sungah nang hong ompih lecin ka lungmuang den hi. Tena ka gen mangngilh khat, zuau thu hi lo ahih manin ah, cihmawh kampau i ci ding hiam ah, tua ni-a ka Facebook tungah ka laikhakhiat khat tua gen kik nuam ing ei. Topa aw, na thuphate kei a dingin kicing lua hi. Haksatna tampi takte kawmkal pan na hoihna kei tungah kilang mahmah hi. Zen kat nei ta, zi nei thei ta. Halleluiah. Lungdam ei. Lungdam ei. UN card nei lote zi nei. Lungdam ei mate. Ana, singpi ahi zongin a piakkhiatna tawh ma a pang khempeuh Topa'n hong zang semsem ta hen. Ina, tu-in ah phatna la Tangmu Mung tung panin ah khat ngai kik ni maw, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Halleluiah. Aw Christmas cih tawh la hong sa hiauhiau ning ei leh. Tuate pen Li bang ling kai. Pulpit din lo sawt luai cia. Oh, December. Oh, lungzuan hong phong e. Oh, solkha hong tang in, lawm le gualte tawh khawlkhop hun nuamte. Ka sil lungah ka ngilh zo diam aw? Lungleng khua ngai khat tang hei ing e. Aw, zan siangtho. Aw, lungzuan Christmas. Aw, vuk ngote kiang, ka lungzuan a kibang hong khangsem e. Cil le tuai tawh Christmas dawn ni hun nuamte. Mai bil lau kha a luai den ngilh ni a om zo diam? Bil le zua aw, hong sialsial ve. Ka heina singdang gam lei pang, tang bang na dang uh hiam? Lawm le gualte aw, hai bang ing a Christmas hong tung ta e. Vai bang hong ciah ni ka cih zongin, a mual a guamtai tampi hong hal zel e. Jesu hong suah lungdam nopna nang le kei tu hong tung hen la. Oh, Merry, Merry Christmas cin ka zai thei kamvang la bang hong awi ing e. Music a om zo diam? Vai bang hong ciah ni ka cih zongin, a mual a guamtai tampi hong hal zel e. Jesu hong suah lungdam nopna nang le kei tu hong tung hen la. Oh, Merry, Merry Christmas cin ka zai thei kamvang la bang hong awi ing e. Oh, Merry, Merry Christmas. ka zai thei gamvang a pan hong awi in e. Christmas nopna nang le kei tung tung ta hen. Siam hiauhiau e mete. Topa na ama phatnate, phatna a sa zo semsem dingin ah Tang Mu Mung Topa in thupha piaksak hen. Tu-in ah kha an vakna nei ding mete, siapa sam nuam hangin ah lungdam ing maw kei. Tuni ah siapa tawh i chairman khawng i ding zelzel hang i siate tawh i kituak ding hamsa mete. Kei bang ah siapa tawh, siapipa tawh, siapa tawh khatvei ka kituakna maw, in ah lungdam mahmah ing cih maw. In tuni pen ei teng khempeuh mete, take family worship dan maw. In ah siapipa in hun zang in ah a tanun chairman sem in ah a tapate in la sa cih dan maw. A nute in ah hen zang cih dan maw. Tua dan khat khansa e maw ken. In ah ei pen Topa thupha tawh sia dangte in i hong vehveh in ah hun zangzang in ah a dangte thu deih lo i cihna hi tuan lo in ah hiang i siate tawh hi dan i kituak ding hong hamsa hi manin ah mete lungdam phadiak ing cih lungdam hong gen bat ing ei. In ah i vekpi van ding tawh in ah maw siapa khutbetna tawh muak ziahziah ni le siapa hun khempeuh amah a ap hi ni. Amen, amen. Khabe khutte beng to ni, khutte lam to ziahziah in ah awng khawm ni, khat, nih, thum, halleluiah. Halleluiah. A ngaihzaw dan khabe awng lai ni ei, khat, nih, thum. Halleluiah. 2025 hong gualzawhpih ding hi ta, i Topa nang tungah kei tungah hong thuman hong citak. Tua Pasian tawh khatvei nasia takin awng khawm lai, halleluiah ci khawm lai ni, khat, nih, thum. Halleluiah. Jesu hong suah lungdamna thupha nang le na innkuan sung tung ta hen. Na vei na tak na nung na mai-ate kiang ki-high five un la na kigen vo. Upna tawh na kipaih vo guai. Jesu hong suahna lungdamna thupha nang le na innkuan sung hong tung ta hen. Tukik ni ei le nakpi tak lungdam. Topa maipha zong dinga gimpi tawlpi hi ta lehang tuzan hong kithawi teitei a diakdiakin nute pate khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Khangnote khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuzanin worship ah zong Bible study ah worship ah Topan na kisap ka kisap pawlkhat hong pia khin ta hi. Halleluiah. Na pailam le na ciahlam Topan hong kilamdangsak ta hen. Inah kithawi sitset zi nei dinga a ready sitset zong Topan hong puak nakpi tak lungdam singpi Topan thupha hong pia ta hen. Tukum i khengphia zongin 2026 bel kheng nawn lo kha ding ahi ve maw? Taitak ciangin a Topan zi a mute na hoih a mu ci ahih manin Pasian maipha ngah ci ahih manin singpi Topan Pasian maipha a ngah pa na hihna pawlpi mi khempeuh hong theisak ta hen. Amen. Mai kumah mopawi khat kibelap kha ding hi. Mumung zong hong sa hiauhiau ni ngei ci-in a sa hiauhiau takpi mate. Kimu lo zong sawt simsim Topan thupha hong pia. I sep i bawlna mun ciatciat a nungakte tangvalte den inah nganga inah a gen mah bang inah nute pate a diak inah thu ngen inah tanu tapate a ding thu ngetsak inah na lawhcinna na daupaina uh Pasian min na phatna uh na pianna na nu na pate uh bek lungdam hi lo inah Zesia pawlpi a om nute pate zong na ute uh zong Pasian mai-ah teci khawng pangin Topa min na phat khawng uh khitui luang khawng Topa na biak uh ka muh pen angtang mahmah hi ung. Halleluiah. Topa biakinn ah kisuanin Topa thu le la sua nuamsa in ama thu sung mah na nopsakna uh a kizom toto dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni Sunday School te i thubulphuh om mah bangin ah hiah Peter nihna a lian 3 a neu 18 Jesu Khazih sungah khangcing inah hehpihna sungah khanglian dingte Topa mite hi hang. Halleluiah. Zingsang zong Sia Thang Ta inah Bible study hong pia inah nakpi takinah manpha sa mahmah ing. Kei bangin a note ka na at a, zite aw, zite aw ci-in, tua khit ciang pasalte aw ci-in ah, tua khit tak ciangin tate aw ci-in ah, i Topa kammal pen lungdam huai sa mahmah ing. I vekpi a dingin ah i sin ding, i nuntakpih ding, i thanem ciang tha hong pia in, tha hong guan in, Lampi koi zuan ding cih theih loh ciang lam hong lak in ah, Late nambat 119 tang 105na sungah na thu pen kei lam hong lak ding meivak, nambat khatna meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi ci. Halleluiah. I kisukkhelh loh nadingin, i pai nading teltakah i muh nadingin, i mailam ding lawp mahmahna tawh kal i suan theih nadingin hih kammal in ah i ngah ding thuphate, i mai-ah om thuphate hong mukholsak thei hi. Halleluiah. Nisim na sim Pasian kammal Lai Siangtho in ah na nuntakna lawp mahmahna hong guan henla, na mai-ah cimtak hi ngei, thadah huai sam ei, khualam dan a cimhuai tak ei, koi lam pai ding ci a mate, khuataw pan khualu lamen, khualu vengten khuataw lamen sukin cimhuai ei, koi lam pai ding ci hi lo in ah, hih na simsim a hih tawh na nuntak leh Topa'n na mailam ding hong mukholsak ding a, tua in ah na nuntakna lawp mahmahna hong guan ding. Halleluiah. Lungdamna hong guan ding hi. Dia cingcing in ah la hong makaih ziazia in ah, "The joy of the Lord is my strength." Halleluiah. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Amen. A lungdamte pen a thahatte hi. Kuate thahat cih na tel nop leh kua lungdam? Tua mah bang nang zong kei bang hun a ka thahat a, bang hun a ka thanem hiam cih na kithei nop leh, na lungdam maw dam lo, na sungah lawpna, lungdamna a dim piang om laitak pen haksa na sak pen sem o, zo lian ding. Halleluiah. Dena i lasakna tungtawnin Topa'n tuate khawng ka sungah hong omsak ahi ve. Kei ka thahat laitak Sia Lian Bawi, Sia Lian Bawi pen bang hun laitakah amah a thahat pen a, bang hun laitakah khat peuhpeuh hileh zo ding a, nawksuak zo ding hiam cih leh, Topa sungah a lungdam penpen hun laitak pen a thahat pen laitak hi. Halleluiah. Tua laitak pen haksatna khat a tuak le zong nawk zo ding, zetna khat a tuak le zong nawk zo ding, thuak zo ding, sinna khat om le zong kan zo ding, laiphi khat om le zong kan zo ding, ahih tak ciangah a za khang ding. Tua ahih tak ciangah Topa sungah i lungdamna pen i thahatna hi ngiat hi. Halleluiah. Topa sungah na lungdamna Topa Pasian in ah a cil zaw a thuk zaw in na zak thu, nisim a na muh na zak thute tungtawn in ah Topa sungah na lungdamna hong khan den ta hen. Tua lungdamna in na tha hong hatsak ding a, tua lungdamna in na mai hong taisak ding a, tua lungdamna in na nuntakna thuak dingte hong thuaksak zo ding a, hangsan nading mun hong hangsansak zo ding a. Halleluiah. Tua in ah na nuntakna hong limcisak semsem ding hi. Tua ahih manin ah ei pen hampha kisa ngiat ding. Tu laitak pen hong suakte hong gen samsam pak ning in ah, tu laitak pen leitungah khanlawhna a diakdiakin a khamtung mite, Zosuan zaw deuhte ci ni ei, eimah bang ai thilthil zaw deuhte lakah khanlawhna tun mahmah laitak hi. Online sung zong mukha ding hi uh teh, Dimapur ah stadium pi dim zihzian, khangno tampi takte in ah Pasian min phatkhawm ziahzian, tua i mang lasaksakte, hih lai munah i dianpihpih late mah, tu zingsang a Siamah Niang Kok le a lawmte in hong makaih late khawng mah sa a, khangno tampi tak nuamsa mahmah, nuamsa mahmah, suakta mahmah in ah Pasian a kibiakkhop laitak, khanlawhna a tung laitak hi. Tua mah bangin nungkum lam pek Sia Mungpi om lai khatin hih lai munah hong ding i sanggam Mizote lakah speaker khat ahi Frederick, Frederick mate, Frederick in ah ama page ah bang hong gen hiam cih leh, Dimapur bekah khanlawhna a piang hi loin, tu laitak zong Aizawl Lammual ahi bawlung suihna tualpi dimin amau zong Youth Conference in ah, tua conference pen bang ding a kizang hiam cih leh, Pasian min phatna in zang uh hi. Halleluiah. Topa min phat ziahziah tualpi dim a, phone-te tangsak ziah, nidangin bel biakinn ah pongman a kikhawm ahih kei leh patu phei pong ciah kik ci zong hi kha ding a, tu tungah khanlawhna pen Dimapur bekah a tung hi loin Aizawl khuapi sungah zong tu dong khawl nai loin Pasian min ka phat phat uh hi ci. Halleluiah. Stage-te lam zihziah in ah, tualpi dim zihziah in khangnote, nupi papi, Pasian a lunggulhte kikaikhawm in, a phone-te uh tangsak in ah, Christmas late sa in, leitung lungdam Topa hong pai, mi khempeuh a lungdamsak ding Jesu dawn in ah min a muak ziahziah laitak hi. Halleluiah. Tuate kaih sungsung in ah ei a dingin ka na tuat tak ciangin ah, Zomi Christian Assembly ZCA pawlpite pen bangzah takin hampha hiam cih leh, ken bang mukhia ka hiam cih leh, aw, hihte tungtawnin Dimapur a piang ahi zongin ah, Aizawl khuapi sunga piang ahi zongin ah, kei bang kei muh tantan ah mate, nidangin tua Dimapur bang hi leh, Nagaland khawng hi leh, Billy Graham mahmah zong a dam lai-in a va pai ngiatna hi a, amau ni minam puan khawng a na silhsakna uh hi khamtungah. Amau pen nam a dawk mahmah in kha sungah, tua ahih manin leitung Asia biakinn gol penpen bang Dimapur a om hi mawk hi mate, Nagaland tu laitak a om hi mawk hi. Mi 10,000 bang tu zihziah thei in ah, nam neu cik hi napi in ah, tua bang biakinnte lam zihziah in ah, tua bang Pasian min a phat, Pasian a liansakte hi. Ahi zong tuni in ah ken i hamphatna bang mukha ka hiam cih leh, aw, lungdam bawl hong tun ding man bek a, ahih kei leh tualpi ah mi tampi i kikaihkhop man bek a, ahih kei leh stadium pite ah kikaikhawm in youth conference a min tuamtuamte vawh in thuah in ah, tuate hang beka Pasian ompihna sungah eite a lut hi lo a, biakpiak sial inah dena Sia Tungpi inah Bible study hong piak mah bangin David zong gal a taitai kawm mahin la tampi tak na puak a, Topa phatna, Pasian ama tungah cihtakna, a thumanna, a galte tung pan a hotkhiatna, a thanemna pan a hotkhiatna, David pen a Pasian tha pia hi ci-inah i Lai Siangtho sung mu hi hang. Mawte, kei bangin a lockdown sungah sunglam breakthrough ci-inah David a sunglam pan a breakthrough, inside out. Mawte, a i nopci ei cih zihziah man hi masa loin ama sungah a kumpi puante suahin siampi puante silhinah Pasian maipha a zonna panin Topan ama sungah suahtakna pia lian mawk ahih manin breakthrough a sunglamah piang inah, haksat pen hunin zong Pasian maipha zongin Topa bia inah, a lungdam pen hun nung inah sialpa inah hun hong zatna sungah Obed-Edom inah kha thum bekbek thukham singkuang a kikoih pen Obed-Edom inah thupha ngah in a neh a lam, a tu a ta, a innsung nasiatakin thupha a ngah David in a theih tak ciangin ah la in ah a ciahpih tak ciang, Pasian ompihna amah tawh omkhawm ci a muh tak ciangin a kumpi puante suah in ah a lungdam mahmah ciang zong bang tawh khup hiam cih leh phatna biakpiakna tawh khup hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah tunin hih Pasian kammal tawh kituak mahmah Topa biakpiakna, phatna pahtawina piaknate pen Dimapur khanlawhna, ahih kei leh Aizawl a tu laitaka khanlawhnate ka et tak ciangin nang le kei in ZCA pawlpite in ah kalsial in ah Topa in hih man ah hong kiasak den hi lo hiam? Halleluiah. Lungdam in khat vei khut beng ziahziah in Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Kawl hunte ah, Thursday zante ah, nung Kawl hun bang pen kei ki-ip zo lo, hih lai munah Topa bia in ah nasiatakin ah khitui teng luangin i Topa mai-ah i kisunna manpha ka sa mahmah hi. I siate in zong teci hong pangin amau zong hiah i khawngah mate music a tum kawmin Topa ompihna khawng na ngah in, lawnna khoihna khawng na ngah in, nungin Nipi ni zan in ah nasiatakin ah i siamah, Nuam Ite in hong makaih in ah Topa ompihna sungah mate nuamtak i kidiahnate, tu zingsang naupangte in hong makaih in, siamah Niang Kok le naupangte in hong makaih in Topa ompihna sungah i kidiahnate, tu zan in ah Bible study limcitak ngai in ah, tua khit tak ciangin ah, Cingcing ahi zongin ah worship team te in hong makaih in ah Topa ompihna sungah i kidiah, lei le vanpi a bawl Pasian i phatkhak i pahtawikhak pen tuni a hamphate hi hang cih hong gen nuam ing. Halleluiah. Hih teng khempeuh ka kiginkhol hi lo hi. Ahi zong tu sungah i phatna biakpiaknate tungtawn a kizomzom, phatna biakna kei sungah a kizom, praise and worship ka sungah hong nungta khat pen kong pulakkhia hi. Mimal khat kim tungah Topa thakin hong tungsak ta hen. Hih kha Topa in hong kizomsak ngiat ta hen. Khut beng ziahziah in pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khanlawhna i cih pen kizom thei, contagious ci in ah, nang sungah lungdam mahmahna pen na gengen, na gengen, na sasa, na sasa lecin na theih loh kalin na kiangate zong sakna phatna tawh hong kipan ding hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang na sungah lungdamna, na sungah nosuahna, suahtakna khat pen koihcip lo ding, na humsel a gen ding, na zi tungah gen ding, na pasal tungah gen ding, nupi papite, nungak tangvalte, i lawm ngaihte tungah zong gen ding. Halleluiah. Ko hut lai dana tua tawh na kingai a, kingai kha nge cia zum hun hi nawn lo. Kingai mah ung e ci ngam ding. Halleluiah. In hong kiciahpih ngam ding, kiciahpih ngam ding cih tak cianga, i nu i pate muhna mate, ka zuihpih ci ngam ding. Tuate tungah Pasian sungah i thangahnate hong kisia ngam ding Topan thupha hong pia ta hen. Lawmnu aw, ngaihnu aw, honey aw, bel i kici leh zong cih lo kha mai thei mate. Ngaihnu aw, kei tutung worship a tha ngah ing. Halleluiah. Tutung Pasian kammal ka zak, ka nuntakpih lian ding mah na za ing. Thupi sa ing, lungdam ing ci-in ah na numeite, na lawm ngaih pasalte tungah, ahih kei leh na kithuahpih pasalte tungah a gen ngam dingin Pasian tate Topan thupha hong pia ta hen. Pasalte zong, tu zingsang i Lai Siangtho sim Paunak, tuni ni bangzah hi ta, Paunak 14. Tu sunga Paunak sungah bang ci hiam cih leh, Topa a zahtak mi in ci ahi ve. A innkuanpihte, a tate i belhtak ding mi muanhuai hi ci ngiat. Halleluiah. Hauhman, letman, pilman, siamman hi masa lo. Topa a zahtak ngeungeu nu, Topa a zahtak ngeungeu pa, Topa a zahtak ngeungeu nungak tangval pen a lawm a gual, a lawm ngaihnu, a lawm ngaihpa a dinga kingaktak cing hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian kammal in ci ngiat hi. Topa na zahtakna, Topa na itna, Topa sungah hih i Lai Siangtho bulphuh om mah bangin nang na khantohna koi teng, Topa sungah na khantohna koi teng, hehpihna sungah, Khazih sungah khang cih pen leitung lam pan na neihsa zong kiam kha mai thei. Ahih kei leh na sangkah zong zom zo lo kha mai thei. Ahi zong Topa sungah khang. Den in Sia Tungpi in Bible study hong piak sungsung a tua hong lut ziazia hi ve. Sia Tungpi zong Topa in a lamdang thupha hong piaksak ta hen. I teenager te adingin amah pen i pawl khangnote lak i muan mahmah hi. Topa in a lamdang hong zatsak ngiat ta hen. Khangno tampi takte lamkhial ta hi. Halloween khawng kibawl ziazia mate nuam kisa mahmah. Halloween a kihel loh nading nam nga, nam guk, nam sagih ci-in ah Pasian thugen siam tampi takte in hong gen in man ka sa mahmah hi. Tuni in ah i khangnote, i naupangte, i next generation te i influence zawh nadingin i pilna, i siamna, i atnate kicing lo kha ding a, ahi zong Topa i it ngaungauna, Topa i zahtakna, Topa i thupisakna pen amaute adingin a kicing hi. Halleluiah. I pil i siamnate tawh influence zo lo kha ding hi hang. Hiah Sia Tungpi in hong gen zel, i sangte ciacia nangawn pen kilelta hi ei, kizo nawn lo hi ei ci e maw? Hi ken man sa mahmah. Ahi hang i zawh nading a ki khat om a, a nungta Pasian. Halleluiah. I belh tintenna, i muan tintenna, amah bek ei Khristian thu-um mite tawh thunei ahihna i let tintenna in ah next generation te influence zawh nading, lampi man ah i khak zawh nading hi. Tua dingin ei lai mun ah tu zihziah, biakinn dimpi ah tu zihziah khangno khempeuh Topa in thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Nupi papite Topa in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam, tua teng ken hong khesuk zalzal pak hi ing in ah. Khat veivei mate na gen ding thu Topa in hong pia zel ta hen. Sia J.K. Kam la puak in ah, nong piak ka zaila, nong hop ka lel sin thu, Topa hong hop hi in ah, hong hop, hong hawm nawn kei leh gen lel vo, no nading vo, ut nawn khang, biakpiakna zong lui nuam nawn keng khawng hong pai thei hi. Ahi hang Topa in thu hong hop a, la hong hop nak leh a bei thei lo, unending praise na kam sungah Topa in hong koihsak thei hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang i kam khawng, i lei khawng pen phatna tawh kidimdim nading a Topa mah in hong piak hi zen ei guai. I hanciamna, i na tawh i ngah loh zong pawlkhat om. Topa mah in amah i phat nading mah amah mah in hong sik kul. Halleluiah. Nupite in gen thei ve, ei thatang hatna tawh phat leng i kholsuak kigim ngawp, i khut khawng golh ngawp thei. Ahi hang khat veivei Topa a hong kiat tak ciang ni nih ni thum bang lam nang a kigim lo ding na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa tha, tua hi tak ciang tua Topa hong piak lungdamna pen i sungah hong phul ziahziah a, a dimlet den ding pen Topa deihna hi ngiat hi. Halleluiah. Dimlet taktak leh na lawm ngaihnu, na lawm ngaihpate kiang gen ngam ding hi ci. Zumhuai ngiat lo. Halleluiah. Nungak lai tangval lai pen nakpi tak thupi hi. Pasal nei khit, zi nei khit khawng tak ciangah lamet bei a, a kha kun ah i om hangin ah bangmah metna om nawn lo hi. Nungak lai tangval lai pen a kul leh, a kul leh a kikhen ziahziah ngam ding Topa in thupha hong pia ta hen. A kul leh bek ahi aw. Kul lopi a, mi teng vasa, mi teng va no in ah, lawm ngaih a neih lam zong kigen ngam lo a, hih sangin ah lawm ngaih nei ding, ahi hang i kiten ma-in, pasal i neih ma, zi i neih ma-in a kul leh Kha Siangtho hong lah leh kimudah lo ding. Khat veivei nang pen kia ding hi lo mai kha ding ve tawh kici ngam hiathiat ding. Pasian thu tawh kikum ngam ding. Tua dingin nungak tangval khempeuh zong Topa thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Thupi sa kai ve maw, hih pen thupi sa kai ve. Halleluiah. Nakpi tak lungdam. In ah i hun tampi tak pai man mate tua sungin Lai Siangtho tuzan a i thalak nading, ahih kei leh i sinkhop ding, ahih kei leh i nuntakpih ding Lai Siangtho hehpih takin ah nungkal a, nungkal sawn a Bible study a zom ci phial ni in ah, Timote nihna a lian 2 a neu 21, 22 simkhawm pak ni maw. Timote nihna a lian 2 a neu 21, 22. Ok. I vekpi in simkhawm mai ni maw? Ina, a Lai Siangtho a lemte na lem un la, khat, nih, thum. Mi khatpeuh a hoih lo na khempeuh panin kikemin a siangtho takin a om nak leh na hoih nam khempeuh a sem dingin a Topa tungah ki-apin, a Topa tungah a manpha suak ahih manin a thupi diakte ah amah kizang ding hi. 22. Tua ahih manin khangno lunggulhna hoih lo pelh inla, lungsim kiptak tawh Topa tungah huhna a ngen mite tawh thuman thutak, upna, itna, kilemna na neih theih nadingun hanciam khawm un. I simkhiat a kammal Topan tuzan a ding hopihna kammal i ngiat ta hen. Zunzun le Teresa hong tuaksuk kha hia? Tuaksuk nai lo maw? Ok. Khat sim leuleu ni leh, Korin masa lian 6 a neu 19 le 20, tang nih tang tel ing inah lom thum maw? Tua a Lai Siangtho limlim zong simkhawm inah, i nuntakna sungah. Khat, nih, thum. Na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lam thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. A nuai-ah kha vei lai. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Amen. Topa hong hopihna kammal hi ta hen. Khat simkhawm lai ven ni. Luka lian 1, neu 31, 32. Khat, nih, thum. Nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding a. Luka lian 1, neu 30 pan sim ni maw? Sorry, hong pia khial kha ing ei. 30 pan kahto kik pon. Khat, nih, thum. Tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdang sa-in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Pasian maipha a ngah na hi. Na kiangate kiang na ci zo leh, Pasian maipha a ngah na hi hi. Na sungah na gil pen bang ci ei ta, awng nawn lo ahih manin nang pen Pasian maipha ngah hi teh ci. Halleluiah. Tua laitak pen aman mi maipha ngah maw ngah lo? Ngah lo. Hua nu pasal nei nai lo, zuthawl kipiak citak lo, a pasal maizumsak, a teek a pi dingte maizumsak, a beh a phung dingte maizumsak nu mi lam pan hi a, a hiang Pasian lam pan pen a gil awng nawn lo ahih manin amah pen Pasian maipha ngah nu hi. Halleluiah. Topa in mimal khat kim a thakin hopih ngiat ta hen. Tuni-in na kiangate gen inla, na sung awng kei mate na kici sin vua le. Halleluiah. Efesa lian 1 a neu 13na sungah note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu a man za-in na up uh ciangin Pasian ama a na hihna hong ciaptehna in a Kha Siangtho note tawh hong pia hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho tawh nang hong kiciamteh khin ahih manin nang pen awng lai maw, awng nawn lo? Awng nawn lo. Awng nawn lo na hih tak ciang nang pen kua? Pasian maipha a ngah nu a ngah pa. Tua pen nang na hi ve na ci lai uh na kiangate kiangah. Halleluiah. Amen. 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 Nakpi tak lungdam. Inah Zunzun le Teresa hong kahto dih vo. Teresa le Zunzun hong paito. A nih vua la sa ding kici den inah kum bei pet mahmah ding hi ta, kei kisuang kei mate. Topa min phat nuam mahmah. Hong pai, a lawp teng pai lel vo ia. Tua ciangah Pa Khawm Lian tawh zong sa lai ding. Halleluiah. Khuapena tawh na muak vua a suah ni hi tuni. Happy birthday na ci kawm vo. Happy birthday. Pa Khawm Lian zong kahto hen o. Inah leplep tuahtuah hi ei mate, leplep. A sang a pang tuak a ding ninah maw taw. Inah happy takin a musician tenah dena Sia ZK Kam i la phuah pen maw taw i vekpi a dinginah i ki-apna la zong hi dinga, tuni i thubulphuh pen zong mate, tuni a i thulu pen den cia dang i gen man nawn kei uh teng a ciamten a thupi diaka a kizang dingte hi hang. Halleluiah. A thupi diaka kizang dingte tua pen bang tawh kipan mas hiam cih awng nawn lo hi phawtphawt. Halleluiah. Awng nawn lo. A awng awngte bel maw khat veivei koi lam ahi zaw tam cici inah kitel mel lo mate. Pasal nei hun dinga nei man nawn lo. Zi nei dinga nei man nawn lo ahi cianga Paul uh dana um sawm zong om mai thei mate. Ahi zong Topan 2026 pen a lamdang thupha i ngah kum hong hisak ding. Tua hi tak ciang ei pen a thupi diakte a kizang dingte hi tak ciangah awng nawn lo tawh a kipante hi a. Halleluiah. Tua awng nawn lo pen mite hong piak hi loin Pasian mah a man nang le kei i kilawm man hi lo inah kilawm kilawm lo tawh kisai loin hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu um za ahih maninah tua tungtawn a Kha Siangtho eite sungah hong pia hi. Tua ahih maninah eite pen a thupi diakte a kizang ding ahih manin bangci ding? A ki-apap dingte hi hang. Halleluiah. A ki-apap dingte ci sin vua le. Kha vei lai. A ki-apap dingte hi hang. Na en gige le ci a ki-apapte mah hih nu hih pa den kei na ci hang kilamdanna kum nih kum thum khit ciang mu veve ding hi teh. Halleluiah. Tu laitak Topan a laptawh a zat mite na en gige le cin hun khat lai-ah zum liang mah a ki-apap. Kei zong ka Lai Siangtho sang kah lai-in ei dana suakta ziahziah hi lo ahih cianga khut kibet ziahziahna mun hi lo ahih tak cianga siapipa in a mai-ah ki-ap nuamte hong cih ciang ka dek lamah zumpipi in tam veipi tak kuaman hong mu kei le ka ut a, mei bang kimitsak henla tawmvei sung ki-ap leng ka ut a, ahi hang mei kimitsak tuan lo ahih manin tamveipi ka pai hi. Ahi hang tun tua pulpit sik kik ding hi leng ka gen nop tam mahmah hi. Halleluiah. Tua biakpinnpi ah pai kik ding hi leng Topa cihtakna thumanna ka gen nop tampi tak om hi. Tua ahih manin eite pen hih la tungtawn i ki-apna, Sia Khawm Lian. Ina, Pasian kammal hau mahmah ina mate. Ina nidangin na kholkhol, na kholkhol in a kisapna munah Topa hong zangsak ziahziah ding hi ci kai ve maw. Ina amah zong birthday a ki-ap thakna hi hen la. Halleluiah. Ya Teresa te, ta Zunzun te, Esther, tua khit tak ciangin ah Sian Gel Kim sungah Sian Len cih khat dektak in ah Gel Kim te zong i vekpi a ki-apna hi ta hen. Note gel in mai a lak na sa khawm un aw. A hoih bek ding amau a upmawh tawng tumsak mai uh hen la maw taw. Hong sa ziahziah nung e. Ina. Khut beng ni guai. Nang a ding bang kong pia thei dia, ka kisa thei na ding mun hong hilh. Nang kimu thei lam, lam sang man ka zo, min le za sang mi huai zo. Nang sungah sapna hehpih lo. Vekpi sa khawm ni. Naupangte khut beng na pia ziazia ni le guai. Nakpi tak lungdam ei le. Zunzun, Gelkim, Esther, Teresa, Khawmlian, Topa'n a lamdang na tate hong zatsak semsem ta hen. Nakpi tak lungdam hang. Pasian min phat nuam lua mahmah uh in ah. Sia in cik ciang sa ding ci den e maw. Ka sermon ni ciang kong hak ang dak zia un la na khut hong lam uh ci zel e maw. Ina, musician te zong sin khol lopi ina, i saksuk ziau te maw te. Ana set tak ina, hong tumsak nakpi tak lungdam hang, Topa'n muibun tak ina masuan vuah hong zasak semsem ta hen. Khai le, i sermon ah lut kik pak ni ina. I Lai Siangtho simna a tawn masa en kik pak ni ina, hehpih tak ina media te ina a masa pen na suaksak den le lun la maw taw, Timote nihna a lian 2 a neu 21 le 22 hi ngial in cin ah. I thulu bang ci ta guai, a thupi diakte ah a kizang dingte. Kha vei ci khawm lai ni ei. A thupi diakte ah a kizang dingte. Halleluiah. Leitung pen Pasian i bawl hi ina, Samuel masa sungah Hannah in ah leitung khuampite na phut a, tua khuampite tungah leitung tawi-in na koih hi ci mawk ahi ve. I Topa a vang le za dan zen pen maw te. Leitung khuampite a phut pen amah hi a, tua khuamte tungah leitung a koih phei zo pen i Topa, tunin nang le kei i biak Pasian hi. Halleluiah. Tua leitung sungah aman mihingte koih in ah, nang le kei tua leitung a uk ding, a kem dingin hong pia in ah, a diakdiak in ah, vantungah pen Pasian mizat a tuamin, Pasian sathau nilh tuam om nawn lo ding hang a, leitungah bel Pasian mi om a, Pasian mizat om hi. Halleluiah. Pasian mi lo tampi tak om a, tuate lakah nang le kei pen i pil man i siam man hi loin, Efesa a lian 1 a neu 13na, en hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu a manza ahih manin, Roma lian 1 a neu 17na, upna pen zakna pan hong piang thei pan hi ci ahih manin, za ahih man tua i zak um ahih manin, tua i up lian le Pasian in ka mi hi teh, ka tanu hi ta cei, ka tapa hi ta teh cei ci-in ah ama lam panin ama a ihihna hong ciamteh a, Jesiate Lai Siangtho bu khempeuh Jesia seal i tup lian mah bangin, khat veivei tua kitumsa Lai Siangtho pen hua bekah a na om hun om kha ding a, dailen buk sung khawng a kimangngilh hun om kha ding a, a mun a man lo bek hi a, a nei kilaih lo hi. Tunin nang le kei zong hotkhiatna i zak a kipan um ahih manin, Pasian ama mi in ah hong ciamteh lianin ei thalawh zawi loin ama hong piak khong hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho tawh hong ciamteh in ah, khat veivei Kha Siangtho tawh ciaptehna ngah khin napi hangin, a thupi diakte a kizang ding a step masa i kipatkhiatna hi napi hangin, nang le kei ci le sa deihtelna tawh biakpiaknate i pawhyawhna, ahih kei leh Lai Siangtho i sim nawn lohna, biakpiaknate i lui nawn lohna, thutuam natuam nisim i zak i muh thu le la tampi takte Pasian thu i a pualam hong tam luat tak ciangin ah, tuate tungtawnin a thupi diakte a i kizat nading munah kizang lo kha in, khat veivei Lai Siangtho biakinn sungah om ding hi napi in, sabuai tungah kikoih ding hi napi in, dailen buk sungah khawngah kikoih kha leh, ei, i Lai Siangtho dailen buk sungah om ding hi kei ci a, la in ah sabuai tawh i koih mah bangin, nang le kei zong in hong neipa in ah hong ciaptehna a bei hi loin, ta ihna bei hi loin, Pasian mi ihna bei hi loin, ahi zongin ah khat veivei i omna mun na man lo thei hi. Topa Kha Siangtho a thakin hong hopih ngiat ta hen. Na om mun man pen tuni-a na tutna mun hi na kici lai dih vong guai. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Biakinn khempeuh zong omna mun man hi khin lo hi. Omna mun a man penpen hi a, Topa hong ompihna i kitelna mun hi. Halleluiah. Tua omna mun a man penpen Topa hong ompihna i kitelna mun, ama aw kitel takah i zakna mun, ama hong khoih khak lam i telna mun, ama hong ompih lam i kitelna mun pen i omna mun ding a man penpen hi. Tua mun a dangtak den, tua mun a lunggulh den kha Topa in hong guan ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Inah, tua ahih manin ah, a thupi diakte a zat dingte cih pen thupi hi. I van, i tu i hei, i van le i nate, i laikung i laidalte, i naite, i phonete, a thupi diakte i zat dingte pen i inn sung mahmah zong i koihna mun tuam dangin ah i khanlawh ciang zong phawk leklek lian hi hang. Koi a koih ka hiam ci-in ah phawk lek hi hang. Tua ahih manin ah a thupi diakte a a kizang ding Pasian in hong tatkhiatsa, hong hotkhiatsate bel Pasian in na omna mun a man loh takteh hong neipa'n nang bel hong phawk lelet dingin ka lamen hi. Topa thakin hong hopih ta hen. Ei mihingte mahmah in zong i van le i nate nangawn tampi a i leih i naite, i phone-te i mangngilh khak. Zani bang pen ka phone, zani bang pen ka phone iPhone 16 Pro Max hi lian mawk ahih ciang mate. Ka neih khempeuh tawh nungkum a nong pahtawina khempeuh tawh pheksa ka lei lian. Ka lei ding banga dokkhia ngam lo zel, pia ngam lo zel. Guang kik zel, lei takpi ding maw le cicin ka zi en en zel ahi ve. Ka zi ka paktat mahmah tua lai mah lei ung cici e. A man thang pia. Ngaihno Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasal pipi pen lei ngam pha lo mawk kai ve. 6000 cih pen kia ding tam pian ahih ciang maw, thakhat i pia phei ding cih pen cia cash tawh sim ding hi lai ci vo. Tua hi tak ciangah hih lai munah pawlpite tun dan lian mah tun siset lai. Koi cih peuhmah ding cici a tawpna bel dok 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 a tawpna pia khia mai mate. Manpha mahmah ka lei ka phone pen it mahmah ka hih tak ciangah zani, papau i mawtaw maibuk ah nusia kha lian e. Ka nusiat khak tak ciangah pat kipasan pan phawk ka kiangah siamah Kim Mung a macia. Hei, manlang tak papau phone set hi mawk ahi ve. Vot vot kei ci lo dia mate siamah Kim Mung in zong. Siamah Kim Mung in vot vot kei hong ci zongin ah man a manpha ka sak mahmah ka phone pen a om nading manah om lo, kei kiang om lo. Mi khat pen a suksiat theihna, a password a laih theihna, a na lak theihna, mundang gamla pek a na tunsuak theihna, kei tawh kimuh nawn loh theihna ding munah om mawk, om mawk ahih manin ah ka lunghimawh mahmah hi, ka lunghimawh mahmah hi. Tua hi tak ciang siamah Kim Mung in phone set lianin, siapa phone koi ah om? Ei, mawtaw maibuk ah om ci ei, nang koi ah om? A cih leh, datsi thut lai ngei ci lian papau in. Ka lungkim lian e. Datsi thut lai a cih nangawn zong ka lungsim ngaihsun lai e. A datsi thun kal khawngin khat pen a na sawk ziau a mate. A na lak ziau ding hong lau hi lai ka hi ve. Na theih loh kal vua lungsim thungetna khawng kinei hi lai ve maw. Bang hang ka lunghimawh hi ven. Ka van omna manpha ka sak mahmah a omna mun tel ka hih tak cianga ka neih khempeuh tawh ka lei, ka neih khempeuh ka piak ka khek hi ka phone omna mun pen thei lua phawk lua hi mawk ka hi ve maw. Tua ahih manin ah Pasian a Tapa Jesu sisan tawh nang le kei hong lei in hong tankhia ahih manin vantung tung ding bekah hong lei hi lo a, halleluiah. Vantung gam tun nadingah ticket ho hong ci ziau hi lo in ah leitungah a manpha diakte a hong zat nop manin hong leite hi a, halleluiah. Khut beng kipsak ziazia ni. Amen. Amen. Eite pen leitung mite in hih nu hih pa man nei kei, a pilna sepna kicing kei hong cih mawkmawk dingte hi loin hong kileina pen Jesu sisan hi, halleluiah. Manpha hi, a Kha Siangtho hong pia ngam hi. Zani in ah buaih lakna, Reverend lakna khat ka pai leh Malaysia gambup pi-a Seventh Day Adventist makai khat ahi, Abah Abel, Abel Aban a kici Sente khat in bang thu gen hiam cih leh, tha a piakna, Jesu in ah a lungtang a khawnin hong pia ta zen hi. Tu laitak ei a si dingin kingaihsun lehang i lungtang pen kizuak thei dan ahi ve. Innkuanpihte in na hauhpih ding mate, mawtaw khawng a deih bangbang na lei zo ding hi leh kilawm hi. I lungtang a hing lai zuak lian dingin mate, doctor-te in hong tan lian dingin a hing a amau a kem ding bang hi leh pen manpha mahmah ding hi ci ahi ve. Tua hi tak ciang ei leltak i lungtang nangawn tampi man ahih leh Jesu Khazih in a lungtang nang le kei a free in a khawnin hong pia hi, halleluiah. Bang hiam cih leh tua lungtang tawh nang pen kei pen a thupi diakte a zat theih dingin aman tua ama lungtang hong piak ding pen phamawh sa lo hi, manpha sa lo hi, halleluiah. Tua hi tak ciangah Pa Pasian mahmah in a Tapa Jesu hong pia in, Jesu a lungtang khempeuh, hihna khempeuh hong kipiakhia in, nang le kei a dingin a sisan manpha khempeuh hong bua in, hong tankhia, hong honkhia hi. Vantung tun nading ciang bek hong pia hi lo a, vantung lut pheina ticket ciang bek hong pia hi lo in ah, leitungah a manpha diakte ah i kizat theih nading ci hi. Halleluiah. Tunin manpha lo i kisak leh Topa Kha Siangtho in na sungtawngah nang pen a manpha hi teh ci a thakin hong lak ngiat ta hen. Nang pen a manpha hi teh, halleluiah. Bang hiam cih leh na sung awng nawn lo hi. I hun tam ahih manin a vekin khilsuk khawm ziau ni. I Lai Siangtho simna a tawpna penpen a sung awng nawn lo. Mary, nang pen Pasian maipha ngah nu na hi hi. Nang gai-in tapa khat na nei ding hi ci. Halleluiah. Mary pen Pasian maipha a ngahna koi ah kilangkhia hiam cih leh a gilh awng nawn lo hi. Leiah den a i gen pak mah bang leitung lam panin zum nading zong hi kha ding a, bangmah lo zong hi kha ding hi. Tu laitak khonte khang lo mahmah in, leitung khonte khang mahmah in, Khristian cih ding zong a zumhuai hun om kha ding a, piangthak kici ding zong a zumhuai hun om kha ding a, ahi zong na sunga na pai pen ko thungetna ah, ei teng lakah RC pan a khang kua om i tam mate. Na sunga na pai naungek zong a siangtho pen Topa Jesu hi, kici lian ahi ve maw? Topa in RC khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. I Mary thupha ngah in a sunga a pai pen Pasian Tapa Jesu, mawhna tawh a kisukha ngiat lo pa pen mawh nei nu khat in a pai thei pen a lamdang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Mawhcilna nei lo pen, mawhna nei lo pen i Lai Siangtho ah Jesu bek om ci. Mawhna nei lo midang khat i thuah khak leh lah tua bel Pasian in kammal pan pial kha ding ahih manin mawhcilna tawh a kisawh kha lo pen Jesu bek hi. Tua lo Adam tawh a kizom kha mi a kici khempeuh mimawh lo om lo a, Mary zong mimawh hi. Nang zong mimawh, kei zong mimawh. A thupi mahmah bel Pasian maipha ngah a kici pen mawhna a neih loh man hi lo a, Jesu suah nadingin a gil a kikawm manin, a gil a awn nawn loh manin amah pen thupha ngahnu, Pasian maipha ngahnu hi. Halleluiah. Tunin Efesa lian 5 neu 13na a sungah i thalawh hi lo hi. I hanciam man hi lo hi. Hotkhiatna hong ngahsak thei Mary i pai, tua Jesu singlamteh tungah a nuntakna buppi hong pian a sisan manpha hong bawkhia in i mawhna khempeuh gen ngun mahmah hi hang. Kolosa a lian 2 a neu 13, 14, phiatkhia, paikhia, beisak, i Topa Jesu in ama dikna nang le kei hong pia khin ta. Halleluiah. Tua ahih man tua Jesu nang le ken a nei i hi a, Pasian tua Kha Siangtho nuntak tawntungna a nei taktak i hihna hong lahna in i sungah tua hong koih hi. Halleluiah. Hehpih takin ah mediate bel pia khol kei kha ing in ah, Efesa lian 1 neu 13, 14 simkhawm pak ni maw, nong suahsak thei uh leh. Simkhawm pak ni, i hihna taktak, taktak nih vei tak pa. Lai Siangtho taktak cih pen taktak hi pah lian hi. Halleluiah. Ei lam pan ah ut veng aw, Pasian maipha ngah ut hi veng aw. Ahih kei leh kei pen Kha Siangtho tawh kiciamteh taktak ut veng aw cih ei deihna hi loin, Lai Siangtho in a kiciamteh taktak hi uh teh hong ci. I vekpi in simkhawm ziahziah ni leh, khat, nih, thum. Note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu a manza in Khrist na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. A nuai-ah 14. A hong ciam thu eite khempeuh in i ngah taktak ding a kician ahihna thu a hong lahna ahi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna a kilat nading ahi hi. Tua ahih manin amah Pasian phatciat ni. Halleluiah. A nuai-ah Pasian i phatciat nading, a nung penten zong phat un, a mai penten zong phat un, a hau penten zong phat un, a pil penten zong phat un. I hauh man, i pil man hi masa loin, hehpih takin na suaksak lai vo. I phat nading a hang pen a tungah taktak thum vei tak hong pai hi. Pasian hong kamciamteh ngah takpi ding cih hong a kilatna in bang tawh hong ciamteh, a Kha Siangtho tawh hong ciamteh ci hi. Halleluiah. A nuai-ah Pasian mi taktak. Halleluiah. Pasian mi taktak i hihna thalawh zawh ding hi lo hi. Ei lam panin thalawh zawh hi loin Topa hong piak hi zaw hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Hi lo lai munah a kician ahihna thu hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna ci ngiat. Halleluiah. Hih pen ei thalawh hi vet loin, ei deih tawm tawh i ngah zong hi loin, upna tawh i thalawh hi. Halleluiah. Upna tawh i ngah hi ei, lungpatau vet kei uh ci o. Halleluiah. Na kiangate. Amen. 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 Galati sungah Paul in ah, thukham na zuih uh tak ciangin Kha Siangtho a ngah maw? Jesu lungdamna thu na up uh tak ciangin, na zuih uh ciang a ngah maw, na up uh ciang a ngah? Hoihtak kingaihsun kik un ci ahi ve. Tuni in thu um mi, piangthak mite khempeuh a Kha Siangtho a thakin a kammal tungtawn hopih kim ciat ta hen. Zuih mana kingah hi lo a, thalawh mana kingah hi lo a, a kisemsa, a kizosa, the finished work of Jesus Christ on the cross. Mawhna tawh kisai Jesu in singlamteh tungah a zawhsa i sepna, i upna hangin, i zuihna hi masa loin i upna hangin Topa hong piak hamphatna hi. Halleluiah. Topa hong piak maipha hi. Halleluiah. Topa hong piak diktatna hi. Halleluiah. Tua ciang a manpha diakte a kizang dingte pen tua a pen i foundation hi hamtang ding hi. Topa mimal khat thakin hopih ta hen. Na nuntakna, ka nuntakna Topa hong bawl bang, Topa hong koihna bang na lungkim theih nai kei leh zong, khat veivei na pianthakna khong en kik in. Nang pen tua a kimu thei, a pualam ciaptehna pum le a pualam mit le bil, pilna siamnate hangin maipha ngah hong kici masa lo a, a kimu thei lo Topa na sung lamah Mary pen a sung a awn nawn loh man nang ga in tapa khat na nei ding a, amah pen Pasian tapa hi ding a, min Jesu na phuak ding ci. Halleluiah. Mary pai pen hua veng khualu lam, veng taw lamte a hi lo hi. A lawm ngaihpa Joseph a zong hi lo hi. Mihingte muhna bel a upmawh sansa tampi tak om ding a, a hiang a pai nun kuamah tawh a lupkhop loh lam tel mahmah ahih manin hih pen pian ngei kan a piang thu cih pen a man tel pen hi. Halleluiah. Na upna tawh na san na ngah hamphatna, diktatna, gupngahna, vantung Pasian muhna, midik, mihoih, mimanpha na suahna, gupngah na kitel sinsenna pen midangte hong cih mana a kitel ding na hi kei a, nang na pai pen tel na hih manin Mary bangin, halleluiah, nang kitel sinsen ding pen a thupi penpen hi. Topa in tua ding a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Na zuihzawh man, ka zuihzawh loh man, thunget hat man, hat loh man, piakkhiat hat mante tawh kinga masa hi loin i upna tawh kinga liuliu. Halleluiah. Ahi zongin a thupi diakte a hong zat nopte Topa in a sap mite, halleluiah, a teel mite, aman ama min phatna zong hawm a, amah zong a pahtawi hi ci lai ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tua i Lai Siangtho simna sungah hong khilsuk pak ning in ah, i hun tom mahmah ahih manin ah tuate sung kammal pawlkhat i thalak nading mate, i ciapteh ding pawlkhat thupi sa ka hih manin ah Timote nihna en kik pak ni maw? Mi khatpeuh a hoih lohna khempeuh panin i kammal i ciapteh dingin bang hi ta? Kikem ci sin vua leh kikem. Kikep. Mi in hong kem ding hi lo hi. Nang kikem ding hi teh. Halleluiah. Na tuucing hoih penpa pen Jesu hi a, aman sun le zanin na sungtumna, na pusuahna ah mit lusu loin hong cingcing hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu mai-ah, Jesu kepna munah om bangin kingaihsun inla, na gamtatna, na kampauna i kikepzia ding pen Jesu in ah hong mu den, hong cing den cih telkawmsa in ah eite pen a kikem dingte hi a. Halleluiah. Jesu muh loh kalah ei le ei kikem ding a gen ka hi kei a, Jesu i hong cinna, hong kepna nuai-ah nang le kei i a kikem dingte hi hang. Halleluiah. Kikem cih nuai-ah tampi tak Kha Siangtho na dong lecin kikep ding tampi tak om kha ding a, na nuntakna, na gamtat, na kampau a diakdiakin i muh i zakna tampi takte in i nuntakna hawl cihtakin hong hawl hi. Tua ahih manin na muh na zak bang a tam teitei na zak, upna tam na zak le na upna hong khangpah lian ding hi. Halleluiah. Pasian kammal tampipi na tun leh lungnopna, suahtakna den a cih mah bangah Topa thu tampipi na zak semsem leh tua thusuah na lungah dam semsem ding a, tua na lungdamna nang pen hong thasak ding. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah kikem cihna munah a vekpi in gen khin man kei ni. Kikem cihna munah hih kammal tawh Topa Kha Siangtho in ah mimal khat kim hong hopihna kammal hi ta hen. A nuai-ah siangtho takin om ding ci ngiat. Halleluiah. Siangtho takin om ding. Om. Dena zong tawmcik gen hang, na omna mun. Na omna mun, na dinna mun siangtho hi. Ahih kei leh tua na omna mun a siangtho hiam? Pasian aw zak theihna mun nam ahi mah hiam? Siangtho takin om ding ci ngiat. Guai i kipuah i kizep zia zong, laibu na sim bek ciang zong, puansia silh an laibu na sim leh kizem sitset a na sim, na sungah hong lut dan kibang vet lo ding. Topa in a thakin hopih ta hen. Tua hi tak ciangin na nasepna munah zong kizem sitset a na sep leh kizem mel lo, zingmai phiat lo a mate, na mitnai tawh va kuan sin ve. Hia, cingcingte sai bang mate, na phone ihna bangah kilamdang ngiat ding hi. Nang le nang kikem siangtho a, tua hi leh a pualam nangawn kikem siangtho a i sep i hih khat kilamdang ahih leh i lungsim. Tu zingsang a Sia Thang Tan Peter sung hong gen mate, bulphuh dingah i neih pen Pasian in a pahtak mahmah hi, lungsim hoihna. Halleluiah. Lungsim siangthona. Sum le pai tampi tak bei in a pualam zong kizep nading zang i hih leh, nisim i lungsim a kilamtoh nadingin mindset i cih tak ciang hih i mind pen setting bawl ding. Halleluiah. Update zel ding. Renew your mind tampi tak om hi. Tua i kei leh hong kizang thei lo kha ding hi. I phone bek zong update zel hi hang, renew zel hi hang. Tua mahmah hi, i lungsim pen na tampi tak i muhna i zakna tampi tak khia ziahziah, khia ziahziah i tak cianga update pahpah, siangsak pahpah, mate, clean pahpah, delete dingte delete a. Aina, app a thak hi hoih vo na cihte i ah app na guan kei a leh tuate in tungtawn na nuntakna tampi tak hong kihawl ding ahih manin siangtho takin omnate sungah hih thu pen i muhna, i zakna, i ngaihsutna nakpi tak thupi hi. Tua ahih manin tawldam hithiat khua om theihna, dai hithiat unla Pasian kaihna thei un a cihna munah dai hithiat in om hithiat in Topa nong deih. Halleluiah. I dai hithiat theih nading biakinn lam khua i aw ngaihsak lel ding. Halleluiah. Phatna sung khua i khutte deihtak lamto lel ding. Topa biakpiakna sung deihtakin na kipia lecin mundangte ah dai hithiat theihna Topa nong pia dinga, a vangliatna musak ding. Tua inah siangtho taka kikepna om hithiat theihna hi. Tua khit tak ciang kammal khat hi lai, na hoih nam khempeuh a sem dingin, a tawpna, sorry, tua hi kei zaw inah a Topa tungah ki-ap ci, tua Lai Siangtho tungtawn ei vaipuak via gen hi ngei. Hoihtak kikem ding, tua khit tak ciangin i omna mun mansak ding. Halleluiah. I kisuanna mun Bible study khawng ahih leh zong, Zoom khawng ahih leh zong, nang koi munah kisuan? Khrist sungah na khangcin nading mah hi hiam? Hehpihna sungah na khan nading mah hi hiam? Ahih kei leh leitung zung, leitung lamah na zung a kip semsem nading khawng ahih leh hong lungpatah huai mahmah kha ding hi. Na leitung zung Topa in hong lotkhiatsak inah Jesu Khazih sungah hehpihna sungah na kip nading semsem khawng ahih leh tua lai mun khawngah nai tampipi na tut ding, hun na piak ding pen thupi mahmah kha ding hi. Halleluiah. A hang inah Topa in a thupi diaka hong zat dingte pen khat veivei leitungah na zungkaihna hong botkhiatsak hun om dinga, hong lotkhiatsak hun om dinga, hong simmawh man hi lo hi. A dan hong piak nop man hi lo hi. Hong it loh man hi lo hi. Ama sungah, hehpihna sungah na zung khak nading mun mantah zung na khak ding hong deih man zong hi thei hi. Halleluiah. Topa a thakin hong hopih ngiat ta hen. Tua hi tak ciangah i leitung zungte zong Topa hong lotsak zel thei. Inah 22na simkhawm leuleu ni leh, tua ahih manin khangno lunggulhna hoih lote pelh inla. Bangci ding hi lai maw, i kammal ciapteh ding, pelh ci sin vua leh, pelh. Pelh loh theih loh pawlkhat i mai-ah om pen aman hong awn lo ding ahih leh en i pelh kul hi. Topa Kha Siangtho in a thakin hopih ta hen. Birthday la na pai kul, om, tanau kikhopkhopna la na pai kul, zu kihawm ngei man kihawm kha dinga, bia kihawm ngei man kihawm kha dinga, nang thu tawh kivaihawm lo kha ding ahih manin, a yang nang lam pan na teel theih om a, na pelh kul ding. Pai lo ding zong ci pai khang, kihel lo ding zong ci pai khang, a yang mi lakah hong kipiak leh dawn lo thei, pelh thei hi teh. Halleluiah. Tua tak ciang a hoih lo nam khempeuh pan hoih takin a thupi diaka kizang dingte in pen thupha bek sang ziahziah ding, dawh den kei ding zong hi lo a, khat veivei dawh loh ngam khawng zong a pa ding thupi hi. Halleluiah. Topa hehpihna hi cih den ding hi den lo hi. Jonah pen Pasian sawlna munah pai nuam lo ahih manin a lehtai leh ngapi gil sung tung mate, a lehtai nadinga bang ei ta, tenbaw kum 3 khawnga khat vei a kisaih pak pen ama lehtai tawh kuattih om khiukheu hi mawk ahi ve. Khat veivei biakinn khawng kikhawm kei lecin thupha zong ngah zaw mah hi thei. Mate, Bible study khawng pelh lecin, home cell khawng pai kei lecin, na zongsat nading khawng ka lai, maika zong pai kei leng thupha kingah tuak zaw hi. Om mai thei leitung lam panin a, tutung ka kikhop bel tuak het keng ei. Sia Lian Bawi hong ciahsuk dikdek in a, pai lam le ciah lam kilamdang ei, hehsan kici ei zong ci mai kha thei. Na ngai in. Jonah bangin khat veivei na lungdamna khempeuh, Topa thupha hi, halleluiah ci-in na ci le sa nopsakna khempeuh in nopsak suakna hong pia lo ahih lam Topa a thakin telsak ta hen. Tua mah bangin na pelh tak ciang pelh cih limlim nuam lopi. Aina leh kipelh khuankhuan. Na lawm ngaih luite khawng a pelh khawng na om hia? Ci pong maleng male. A pelh khawng kiom mai thei in mawh na mai, na maisak zawh loh khawngte tawh na kimuhmuh ding ut lo ding na hi ve. Amah hih lamah pai, nang hih lamah pai. Amah taklam panin nang vei lamah pai. Siang gen le a suakta lo na hi ve. Topa in tua kol pan hong suaktasak ta hen. Biakpiakna phatna sung khua tuate suahtakna thusim Topan koih. Halleluiah. Mi khempeuh mai-ah maitai takin dam maw? Topan thupha hong pia ei. Thupha na ngah semsem mawk ve uh cia. Lungdam taktak hang ei. Cihpih theihna pen biakna sungah Topan hong koihsak hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang suahtakna kim pen Topa kiangah om. Tua hi maninah pelh dingte na pelh laitak pen nuam lo kha dinga. Joseph gen den hi hang pelh. Mate, Daniel khensatna tawh pelh hi. An le lenggah tui pen ut le ut ta kei leh om ding hi, kitung kik kei ding hi. A muh ciang cilphul kha ding hi. Sibia khawng a muh ciang cilphul kha ding. Ken gen lel kai ve, pawlmite inn kong vak khawng ciang sibia vot kilhkelh khawng suah le cin kinuam ngel ve. Ahi hang Topa thupha tawh dawn lo ding hi. Ahi hang duh zaw tham hing, no a chuyite khawng peuh, kei bang chuyi khawng pen duh khol lo kai ve tua zah luen maw. Ahi hang sibia hi maw kai ve kei duh pen. Vot kilkel ding, dawn suk ding, tawldam ding, na hang nop lua. Ahi hang bang hang dawn lo, pelh, to, pelh ci sin vua le, pelh, i pelh a kul hi. Topan thakin hong pi ngiat ta hen. A kiduh lo hi lo hi, a kideih lo hi lo hi. Ahi hang pelhna munah thupha om cih thei manin dawn suk leng nai lang sung tawldam kha dinga, nai khat sung tawldam kha dinga, dawn suk leng zan khat sung ihmut lim kha dinga. Ahi na le vai tun tak cianginah lenggah tui, pasta zu, bia i cihte tawl zong dam takpi mah e. Ahi zongin a zingsang khuavak tak ciang a hoih lai dia. Ute naute, tua ahih manin zan khat lungnopna le a tawntung a Topa hong piak nop khek buang lo e. A manpha diak a kizang dingte, halleluiah. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Khut beng ziahziah, tate Topan siangthona lamah hong tonpihpih ta hen. Hih zong Topan kalkhat na suan khin peuh lecin hong paipihpih ding, halleluiah. Hong paipih tak ciang maw, a cil teng bel ei zong i zum kha mai thei. Ai a zing ciang kipak semsem, a thai ciang kipak semsem. Tu donga kei bang Topa cin ka khitui hong luangsak pen khaini ka duh mahmah, ken a muam nawn lo hi ta zen, halleluiah. Muammuam lai leng hih khawng a kensa piang thei ahi ve. I hani khawng a bei thei ahi ve leh. Aw gil, kei bang ka sangkah lai-in khat pen a gilpi sungah khaini tam lua cinah tuithangte khat bang si hi mawk ahi ve. A gilpeng sung tengah khaini, khaini pen i zom kei ci ahi lo tak ciang. Na khih lo ding kei bang pen khaini hai lua hi a hong lup ding tak ciang liak zia. A muam zong muam nawn lo mate. Liak inah khai khai khat ah i musuk. I khan lawh tak ciang bang ci, i teng pen bel na nal zialzual kei a bang a le ci kei. I mang khawng bang a mate. Vok ek lak khawng. Sakol ek lak khawng kibual thei. A taktak ah i lup ma khawng khaini khawng na kikhai ciauciau. Sahdah khawng tawh ki musuk. I theih loh kal kivalh suk. I gilpeng sung khawng na kikholkhol haih tak cianga mate tua tawh i gilpeng khawng vang zihzian. Sih hun lopi khawng a sih kisi thei. Tua ahih maninah ute naute tu dongin ka khitui khawng khat veve hong luangsak pen Topa hun khat lai-ah ka ci le sat a deih mahmah, a duh mahmah. Kunzate a thoh kam sungah awng lo a mat le zet a ka khaikhaite tun hanciam lohsa in nung zawhpih mawk ve. Halleluiah. I pelh cil bel haksa kha dinga, i nolh cil bel haksa kha dinga, i pelh cil bel i lung zong leng dinga, zong kian kik ngaungau kha dinga, a iang hong sawt semsem leh Topan hong kingeina sehsak dinga. Halleluiah. Sibia cih khawng kigen leuleu ngam ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Bang hang gen? Zo. Halleluiah. Zo na ci vo. Na pelh cil bel zo lo kha ding cin a iang Topa hatna tawh na pelh pawpaw, na teel pawpaw le ci a tawpna zo cih tawh Topa hong khupsak dinga, mite ding thupha hong suaksak ding hi. Nidangin hih lai mun kikhawm tha ngah lua, worship te ah i ciah phei tak ciang platform tungah i pawlpi mite pawlkhat in zu na dawn thei hi. Koimaw ka kam khat ciam hong ciapsak dih ding cinah paisokin amau lakah ka tu thei zel a, pan nan zaya maw. Platform tungah zu dawn nading zu sai awng lo lah hi lo, a bang hanga ciah heh suak ding hi leng lah. Mate kitot ding hi zaw mai ding ahih cianga, phamawh kei a kikhel nading pah lai ken, na zu lim tuak sa koi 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 cian cian tu suk inah mate a hai hong mangman inah dawn lo. Pelh, halleluiah. Thu ngen khawm ni, koi cin a thu ngetpih thei zel hing. Na lawmluite tungah nang kip phot inla, na kip khit tak ciang na pelhpelh phot lecin na zawh hun hong tung dinga, halleluiah. Na lawmten, aw ka lawm zong kikhel thei leh, amah zong hihte pan suakta leh bang hang kei kikhel thei lo ding. Na nuntakna Daniel inah, Daniel liak a neu 8na sung amah bekin khentat hi. Pasian mi a thupi diakte a kizang dingte pen kuaman thei nai lo, a sung uah khensatna mantak Topan guang khinta. Halleluiah. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Tulaite na khensatnate kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 khit ciang Topan a minthanna na muh naisak ta hen. A lawm teng thum in khensat ci om vet lo napi in, a lawm teng thum. A lawm teng thum in zong pahtawina ngah mikmek. Halleluiah. Tu dongah en la sasa mate. Daniel te tangthu, Shadrach, Meshach, Abednego te tangthute. Humpinelkaite kam sung pan meiphualpite sungah Topa ompihna lamdang mu mawk uh. Topa minthanna ngah ta hen. Jerusalem lam ngan ni khat in thum vei ta ngen. Ka thungetna lawhcing ei ci-a teci a pan ding om pah kei mah e. Cycle thak khat ngah pah ing ei. Ka zuhzuen khat ngah pah ing ei. Ka mai uh kiong ei ci-a gen pah ding om lo kha ding hi. Jerusalem ciah kik kei ding thu om lian ei. Om lo, om dek suai lo hi. Tu laitak Iraq hi a galtaina uh, a saltanna uh. Ahi hang pongman a Topa tawh a na kizomzom biakpiakna tuni tungpi nong gen mah bangin haksatna munah, lawhcinna munah Pasian tawh a kizomzom mite a kulna munah Topa in, halleluiah, meiphualpi sungah mi khat kibehlap ziau. Topa minthanna ngah ta hen. Siang gen leng Topa ompih lam zong ei dana a tel uh tam ci lai kei veken. Thu a nget khawng uh ciang mate. Thu ngen ngen hi lel. A hun tak ciang Topa in a ompihna meiphualpi sungah kilangsak. Humpinelkaite kam sung pan kilangsak. Halleluiah. A sunglam uh pan kipan den hi. Inside out hi. Khensatna pan hi. Ute naute, i kikep ding, i omna mun ding koi teng. Tua khit ciangah a tawpna i pelh ding. I pelh ding. Lungsim takpi tawh Topa tungah huhna a ngen mite tawh. A nuai simkhawm suk mai dia, 22na, khat, nih, thum. A patna pan simkhawm ni, 22. Tua ahih manin khangno lunggulhna hoih lote pelh inla, lungsim takpi tawh Topa tungah huhna a ngen mite tawh na khawlpak sin aw. Lungsim takpi tawh a biak Pasian tungah huhna a ngen mite tawh ci e. Tunin na veng, na pam, na vei, na takate adingin hih nu hih pa ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lungsim takpi tawh Topa tawh huhna a ngen mite tawh. Nambat khat simsuak ni ei. Thuman thutak, nambat nih upna, itna, kilemna na neih theih nadingun hanciam khawm un. Na hanciampih dingte a tel sinsen in Topa in thupha hong pia ta hen. Lungsim takpi tawh Topa maipha a zong ngaungaute. Halleluiah. Lungsim takpi tawh Topa in a kalsuan a piakhia. Lungsim takpi tawh Topa in deih lo ahih manin a pelh ngam ek. A tawta ngamte, halleluiah. Tun tak ciang Pasian min suanga tawta ngam khawng zong kul pian hi e. Min zong hih tek hi lo maw, min zong hih tek hi lo maw cih tawh na pai leh pai, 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 pai ding cina a tawpna na kisik kik ding bek om kha ding hi. Sodom le Gomorrah lamah kua paipai ei ta? Pasian aw a za ngei lo Lot pen pai, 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 a buk mun khin, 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 khin. A taktakah Pasian aw a za pan Abraham in na deihna mun teel lo leh cina a teelsak hi. A mit tawh teel ahih manin, a nopsakna tawh teel ahih manin, ei, Jordan gam nisuahna lam limci ei, lo no ei cin teel in a pai leh a buk mun a khinkhin leh mi tampite pai ziahziahna mun Sodom le Gomorrah a tung takpi hi. Tomno sung nuamsa, tomno sung lungdam hi. Ahi hang Pasian aw tawh a kalsuan taktak Abraham in bel na deihzawkna teel lo. Nang taklam na pai le kei veilam pai ding. Nisuahna lam na pai le kei nitumna lam pai ding. Leilu lam na pai le kei leitaw lam pai ding. A hang bang, Pasian aw tel ahih tak cianga, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days, all the days of my life." Na hoihna le na hehpihna in tuni bek hi lo, Malaysia kom sung bek hi lo, ka khangno hun hoih lai bek hi lo, ka khan tawntung hong zui ding. Halleluiah. Ken delh ding hi lo, aman hong zui ding. Ken ka pelh dingte pelh ding. Halleluiah. Ka kikep nadingte munah kikem ding. Topa itna le hehpihna in hong zui ding. Abraham tuni dong a min gengen hi hang, a manpha diakte, a thupi diakte a kizang ahih manin nang thupha ngah bang thupha ngah dang om lo ding. Halleluiah. Tuni dongin Abraham covenant ci-in ah na takmi kithupisak hi. Ute naute, i Lai Siangtho simna, Pasian mite tawh na hanciam khoppih ding khangnote tha hong pia nuam ing. Mite tawh hong khen ci kei un. I nu i paten, a uzaten thu hong gen tak ciang, nute pate ute no lah ka lawmte uh tawh kikhen nading bek hong gen ci kha ding hi uh teh. Ken note kuate tawh kikhawl ci hong tel keng. Ahi zongin ei Pasian mite a thupi diaka Topa hong zat dingte, i hanciam khoppih dingte tel ding hi hang. Halleluiah. I kithuahpih dingte tel ding hi hang. A hangin ah i kim i pam i influence pen tun tak ciang nasia mahmah hi. Topa tawh kikhawl phot unla bang ci ei ta, ama hoihna thei un. Topa tawh kikhawl phot ding tua ciang thei ding. Lawm hoih mahmah khat tawh zong kikhawl phot lecin biakinn hong tunpih, na haksat penpen hun tak ciang lungkia vet kei o lawm, Pasian om hi lo maw? Jesu tawh i nak le zingsang sim kipat thakna hi ei, lungkia vet kei o. Thu ngen khawm ding. A kul le an hong tangsak ni hong cite bang om le bel nang a dinga lawm hoih penpen hi kha ding hi. Halleluiah. Teacher Mary in ah zing ciang thu ngen ding hiang ci ahi ve. I lawm hoih hi. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na innkuan a dingin, na zi na ta a dingin, ahih kei leh tua na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa pen Topa hong deihsak takpi maw, deihsak takpi lo, an hong tanpih ning, thu hong ngetpih ning hong ci khawng om le bel na nungak lai, na tangval lai-in lawm, Sia Kham Khual dan, kei na lawm hoih ding nong sang in, kei na lawm hoih dingin ut ing, nong sang zo diam a cih huai lawm hi ding hi. Halleluiah. I Lai Siangtho sungah tua bang mite lungsim takpi tawh Pasian maipha zong thu a ngen, lungsim takpi a pia mite tawh hihte na hanciam khawm un Topa in hong ci hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh eite pen a manpha diak, a thupi diak a Topa hong zat dingte hi hang. Halleluiah. Ai ka tawp nadingin ngaihsak lai un, leitung hong sia semsem ding hi. Khonte hong sia semsem ding, den Sia Thang Ta le Sia Mah Kim tawh na gen vat hi. Ka phone ka hon vat leh Doctor Muan Thang in Aussie pan hong at hi. Den mahmah thupiang hi ngel ding hi. Sydney khuakim ah i sanggam Judah mite in pawi bawl uh a, tua lai munah thau tawh kikapna piang ahih man migilote in mi 10 si ci mawk hi. Zingah Thai ah sandah kipiah ziahziah kha ding hi. I tun nop mahmah na Aussie. Hiah upa pa Khampute pawl sawh nawn lo mai thei. Mate gamtel ding khawng kisam ziahziah ta, Aussie lam bek kihon kei leh i cihcihna mun nangawn zong. Ka gen nop in bang, leitung ahih sung teng ei control zawh hi peuhmah lo hi. A piang dingte thusia lasia hong piangpiang kha ding a, lamet beina hong piangpiang kha ding a, ahi zong Pasian mite, a sisan tawh hong lei mite, a tuama hong saptuam mite, halleluiah. Pawlpi cih pen a taktaka saptuam, saklama i sanggamte gen man mahmah hi. Topa in hih a mial, leitung mi hizah miaimuai lakah ama zat dinga, a thupi diakte hong zat dinga hong saptuamte hi a, halleluiah. Hoih tuamna khat zong nei lo hi a, hong teel, hong sam. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak cianga leitung hong mial semsem leh nang na khuavak pen a tanna kilang semsem ding hi, halleluiah. Leitung hong sia semsem leh na sunga om Jesu i manphatna mite in dangtak semsem ding uh hi, halleluiah. Leitung hauhna, pilna, siamnate belh ding hong om kei semsem leh na sunga om Jesu na kilamna tua suangpi a belhtakna hong kilang semsem ding hi a, gensiamna, gensiam lohna tawh hong kisai nawn lo kha ding a, a kip suangpi, a kip amah bek ahihna leitung khonte in hong gengen ding a, a manpha diakdiak Topa, Topa in hong zang ding cih pen a manpha diakdiak cih tak ciangin ah, mate, leitung a hoih penpen vanlengte tuang ding, kupai vanlengte nei ding cih zong hi mah hi. Ahi hang leitung khon hong sia semsem leh biakpiak khop theih zong om nawn lo mai thei, en thei lo hi hang. I biakpiak khopnate khawngah Judah mite a biakpiak khopna uh hi, thau tawh kikap. I Khristiante cin hong kikap mel kuan thei, thei lo hi hang, leitung bei kuan hi. Ahi hang i kikhop sialin laisak zel mah bangin, mate, ka husan tawpna a bei dongin, halleluiah. Tu mahmah si ding ka hih zongin ka paina mun ding tel sinsen. Tuni pa Jesu Khazih tangmi a kei a nungta ka hi a, ka nuntak leh zong Topa ading, ka sih leh zong Topa ading mah ci Paul in, halleluiah. Tua i kitel leitungah a man nei taka nungta dinga, a manpha diakdiak Topa in hong zang nuam hi. A hau, a lian, a pil, a siam khempeuh, pilna hong kizat theih loh hun om dinga, hauhna hong kizat theih loh hun om dinga, cidamna, ludamna hong kizat theih loh hun om ding hi. A dam khempeuh a dam den hi tuan lo a, a cidam sinsen khempeuh sawt a dam hi tuan lo hi. A na khempeuh zong a si baih kei zong hi tuan khin lo hi. Na khempeuh pen Topa khut sungah om a, tua khut sungah nang le kei a om hi hang a, a manpha diakdiak hong zat theih nadingin, dena laisakna i gen mah bangin a ki-ap-ap dingte hi hang. Halleluiah. Tu sung ka lungtang mai kum a ding zong ki-ap-ap khol hi hang. Kei zong tu zingsang bang Sianlun pai pen ka khukdinna munah, Topa tungah ka ki-apna munah ka la hon pen aman, Pa, ken hih la ngai nuam tang ci-in kithum kei ung. Bangmah zong Sian aw, hih la bek mah ken za nuam phot ing, hehpih takin na pusuak phot in ci-in ah khan sung pan ka hawlkhia hi. Na lungtang tuak nuam ing. Halleluiah. Na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei keng. Eite pen a manpha diaka Topa hong zat dingte ahih manin i Topa lungtang a tuak i hih ding sang a thupi zaw om lo hi. Halleluiah. I Topa maipha sungah kidiahdiah ding hang a, aman ama deih bangah hong zang ding, hong hawl ding. Ei deih bangah ei kizang lo ding, hong neipa deih bangah aman hong zang leh a manphatna munah hong zang ding hi. Ka phone pen ken la ka hih manin ka deihna munah, a kisapna munah zang thei hi. Ka neipa in ah a manpha deuhte ah ka zat mah bangin ei hong nei khat omin man tawh hong kilei a, sisan manpha tawh hong kilei hi. Tua hong neipa sungah i ki-ap-ap ding. Tuni a i Lai Siangtho simna sungah zong hoihtak kikem ding, pelh dingte pelh ding, omna mun mantakah om ding. Mite tawh hanciam khawm ding, lungsim takpi tawh Topa maipha zong khawmte tawh hanciam khawm ding. Topa a neipa tawh ki-ap-ap ding ci hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hileh amah pen a manpha diakte ah Topa in zang ding ci. Topa in i genkhiat a kammalte thupha hong piaksak ta hen. Khat la dawng khat sa in ah i vekpi in thu ngen, tua tawh i tuni i hunte mansak ni maw. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing ci-in. Tu sung teng kei zong lawng mahmah la khat ahih manin, kong it pawlpi mi nute pate ute naute, i maban a dingin, i UN maban a ding zong, mai kum buppi maban a ding Topa nang geelna sungah, nang deihna sungah kei le ka innkuan, ka maban khempeuh hong paipih in cin, ki-ap leng hun tomcik khat sungah ki-ap leng ka lunggulh mahmah hi. Na omna mun panin Topa hun na pia in. Halleluiah. Ka nuntakna hong bawl hong nei Pasian, na deih bangin nuntak dan hong hilh in. A lungsim takpi tawh i thungetna, i Topa mai-ah i ki-apna sak ding. Na deih bangin hong khentat theisak in. Na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei keng, a dang ka ut om keng. Na lungtang tuak nuam ing. Amen. Halleluiah. I thungetna i sang ni. A dang lunggulh nei maisak ni. Kha manthangte i lungsim tampi tawh i Topa khe hong zuan khawm ni. I Topa pahtak i sunglam ngaihsutnate amah puahsak ni, amah zemsak ni. Kei a deuh hong ziatsak in, nang a deuh buang in aw Topa. Na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei. A dang ka ut om kei. A dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing. Na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei. A dang ka ut om kei. A dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing khatvei la. I thungetnate sa. Khut siangthote Topa lamah lamto in. Na khut siangthote lamto in la Topa sam in. Ki-ap ap ding hi hang Topa mai-ah. A thupi diak a Topa hong sak dingte hi hang. Khutte Topa hong siangsak ta hen. A dang lunggulh nei kei. A dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam ing. Thungen ni, Topa mai-ah ki-ap ni. Hong bawlpa mai-ah ki-ap ni. Hong neipa mai-ah ki-ap ni. I innkuan vaite ap ni. I mabante ap ni. Beelzebub mai-ah i nuntakna ap ni. Aman hong sek ta hen. Aman hong lam ta hen. Aman hong puah ta hen. Aman hong sem ta hen. I ngaihsutnate ama kiangah ap ni. Ama hong buang ta hen. A deihna Jesu hong buang ta hen. Mai kum a ding Topa tawh i ki-apna, 2026 sungah Topa nangmah lungdam mahmah ding uh. Lungsim takpi tawh Topa nangmah kong so hi. Halleluiah. Nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei. A dang ka ut om kei, na lungtang tuak nuam ing. Na maipha mu nuam ing. Na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei, na lungtang tuak nuam ing. Topa, tuzan guahzu meikai nuai-ah sum bei-in, hun bei-in, gimin tawlin, nangmah hong lunggulh ngaungau in, nangmah hong zuan ngaungau na tate a thakin ah thupha hong pia ta in. Amen. Na maipha hong pia ta in. Amen. Na maipha kote lam hong ngat ta in. Amen. Tuzan in ah na tungah thu kong ngen uh hi. Amen. Na maipha zongin na mai-ah kong ki-ap uh hi. Na lungtang a tuak na tate hong hisak ta in. Kote ngaihsut geelnate nang a tawh a kituak lo om leh hong hepkhiatsak inla, nang ngaihsutna, nang lungtang kote sungah a thakin hong guang ta in. Tu laitakin nang ate hamsa ka sak phial uh leh zong, nang ate mah in hong pai lai ding hunte ah ka lungdamna, ka kipahna uh a bukim hong pia ding ahih manin, tu laitakah hamsa ka sa phial zong un ah, pelh dingte, taisan dingte hong taisan thei, hong pelhsak thei inla, kikep nadingte munah kikem siangtho in, nang ate mah a teel den na tate hong hisak ta in. A manpha diakah a kizang na tate dingin na sisan manpha tawh nong lei a, nong sam a, nong teel a, na Kha Siangtho kote sungah engine hoih, engine zawh loh a nei lo Kha Siangtho nong guang khin ta hi. Ka mai khempeuh nong nawkpih ding, hong zawhpih ding tua Kha Siangtho kote sungah nong koih khin ta hi. Tua Kha Siangtho tha tawh Topa ka maite hong nawtpih inla, a manpha diakte a kizang na tanu na tapate hong hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ai tawntung ta hen. Ka Topa Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin, na maipha zongin nang hong bia-in, na mai-ah kong ki-ap khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen.